Yesus Kristus sudah mengorbankan diri-Nya untuk menebus. Pas ya. Kurang depan. Tidak mah. Tes. Tes. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Tes, tes, 1, 2, 3. Oke. Tes, tes. Oke. Sip. Oke. Oke. Cek sound. Tes, tes, sada dua, tes. Perpulungen si kelengi Tuhan, sentabi kal enggo banci kita mulai kebaktin wari Minggu si meriah ukurta kerina, enggo penampilanta sikap, enggo seragamta bage pe pasti ukurta, mari sibenaken. Jadi, adi lenga dung cakap, silakan keluar lebe, gelah kita fokus dan Dibata kerina Kesah Si Badia masu-masu kita kerina. Selamat wari Minggu, Minggu kerja rani. Guna mulai kebaktinta, mari kita rende bas Kitab Ende-enden 217, Meriahlah Ukurta Mujikenca. Song leader. Mari ersada kita ertoto. Ipuji kami gelarNdu, Bapa i Surga, arah gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat Tuhan kami, si ringan bas kerajaanNdu Surga. Meriah ukur kami guna memuji, memuliakan gelarNdu, ipepagi wari Minggu si meriah, i bas Tuhan ukur kami enggo taruhken ke rumahNdu enda si badia, bage pe lingkungenNdu, ras cuaca terang benderang, sejuk damai, kerna keriahenNdu si bereken man kami pribadi, arah kerina anak-anakNdu Bapa, pengikutNdu Yesus Kristus, kerina jabu enggo pulung ras anak-anak Permata KKR, ras kerina i bas enggo siaturken panitia pelaksana kerja rani guna pakaian kostum kami sesuai keberadaan negara kami, Republik Indonesia enda, segala suku, pluralisme, keanekaragaman. Kami enggo sikap empat suku sesuai keberadaan tempat ingan kami, keberadaan rumahNdu enda i Pulau Jawa ras Sunda, bage pe Betawi, ras kami tetep jati diri kami suku Karo. Bujur Bapa, kerina iserahken arah gelar AnakNdu selanjutna acara enda, pasu-pasuNdu awal seh dung kari pelaksanaan kerina si enggo aturken panitia bage pe pertua diaken. Pasu-pasuNdu kerina si ertugas, bage pe pendeta, pertua diaken, ras kerina song leader si enggo ipilih, ras organis, ras tim multimedia. Bujur melala Bapa, bage pe kami ertoto si perdalanan teman-teman kami, anak-anakNdu Bapa, ntah si berhalangan, ntah beradaanna i rumah sakit, ja pe keberadaanna, pulihkenNdu, pasu-pasuNdu, kesehatan tubuh, jasmani, rohani, ras imun tubuhna. Bujur Bapa, pasu-pasuNdu, pastilah keri-keri bereken man kami, kerina anak-anakNdu Bapa. Sekali nari Bapa, berkati Pak Toto enda, sebab iserahken arah gelar AnakNdu Bapa, Yesus Kristus, Juru Selamat Tuhan kami si menyempurnakensa. Amin. Kata pengalo-ngalo, ras momo, ras sambutan-sambutan kerja rani. Turang ras senina, i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas benah kebaktinta, mari dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo kebaktin Minggu 17 Juli 2022, si ertugas dahin minggu enda, pengkhotbah pendetanta, Pendeta Krismori Beru Ginting Manik, ras peliturgi Pertua Fitri Bangun. Bage pe minggu si reh, tanggal 24 Juli, peletakan batu pertama bas gedung KKR-ta, si pengkhotbah Pendeta Krismori Beru Ginting Manik, ras peliturgi Pertua Johanes Ginting. Guna kolekte ku lebe bas minggu enda guna kas rumah pastori. Persembahan guna kas pembangunan jumlah kolektena kerina enggo payo pe empat sektor, masing-masing Narogong, Rawalumbu, Bomen 1, Bomen 2. Persembahan-persembahan baik sektor Narogong ras peruntukenna, gelar penggelaran kerina enggo payo. Sektor Rawalumbu ras peruntukenna, nominal jumlahna enggo payo. Sektor Bojong Menteng 1 ras kerina peruntuken gelar penggelaran enggo payo. Sektor Bojong Menteng 2 bage pe iterusken seksi kategorial amplop sesuai perpuluhan pihak amplop enggo payo kerina, total nominalna sikataken bujur man Tuhan arah senina turangta si enggo mereken persembahan man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. Perpulungen jabu-jabu tanggal 17, 23 Juli, minggu si reh, tuan rumah sektor Narogong, keluarga Bapa Kenzo Barus. Sektor Rawalumbu, tuan rumah si reh keluarga Adi Sitepu. Sektor Bojong Menteng 1, tuan rumah si reh keluarga Bapa Ekel Sitepu. Sektor Bojong Menteng 2, tuan rumah si reh keluarga Pertua Bapa Siane Limbeng. Persekutuan Alkitab Moria tanggal 17 seh 27 Moria, guna tuan rumah si reh sektor Narogong, Nande Gipa Ginting. Tuan rumah si reh sektor Rawalumbu, Nande Audra Sinulingga. Tuan rumah si reh sektor Bojong Menteng 1, Nande Krisan Sembiring. Sektor Bojong Menteng 2, tuan rumah si reh Nande Nora Nande Siane Lembeng. PA Mamre, minggu si reh, tuan rumahna Narogong, sektor Robi Perangin-angin. Ras tuan rumah si reh sektor Rawalumbu, Bapa Nesa Barus. Tuan rumah si reh sektor Bojong Menteng 1, Bapa Alexa Tarigan. Tuan rumah si reh Bojong Menteng 2, Pertua Bapa Siane Limbeng. PA remaja, enggo payo kerina. PA Saitun guna 11 ilakukan secara Zoom. Ras kolekte PA Saitun bulan Juni 324.000. Kategorial KKR, sermon guru KKR lakuken wari Minggu 24 Juli 2022, ibabai Pendeta Krismori Prenolka Beru Ginting. Kategorial Permata enggo ilakuken retreat Permata, persembahan Minggu Permata buena 451, kerina erdalan alu mehuli. Bage pe mupel, Klasis Bekasi Denpasar ilaksanaken wari Jumat seminggu, tanggal 15, 17 Juli, i Kamp Resort David Puncak, pesertana enam kalak enggo erdalan alu mehuli kerina. Bidang diakonia. Berita diakonia, sakit, paksana irawat turang seninanta kekelengenta Ardian Sinuraya, Bapa Iel Sinuraya, sektor Rawalumbu, Rumah Sakit Pertamina, Jakarta Selatan, i bas wari Kamis, tanggal 14 Juli 2022, enggo ilakuken tindakan operasi bypass jantung. Mari radu ras kita ertoto, maka Tuhan Dibata tetap si masu-masu i bas pemulihen kesehatan kekelengenta segelah lampas madan. Peduaken paksana irawat turang seninanta kekelengenta Nande Kris Perangin-angin Narogong i Gleneagles Hospital Penang. Mari radu ras kita ertoto, maka Tuhan Dibata si masu-masu tim medis ras tambar, pangan inemen, segelah proses perobatan kekelengenta banci erdalan alu mehuli ras lampas madan. Diakonia ngapuli ilakukan wari Kamis tanggal 21 Juli 2022 pukul 19.30 WIB i gereja man kekelengenta keluarga pertama, keluarga Bapa Ota Sembiring sektor Rawalumbu, peduaken keluarga Bapa Elianti Perangin-angin sektor Narogong. Tata ibadah, kata pengalo-ngalo, MC-nya dibabaken oleh Diaken Anton Tarigan, khotbah ibabai oleh pendetanta. Ras neken kata pengapul mewakili runggun Pertua Ruslan Surbakti. Kategorial Mamre, Moria, Saitun, Permata KKR iwakili Nande Anta Ginting, Moria, Ketua Moria Runggun. Ras pertoton penutup ras nek oleh Pertua Jesaya Bangun. Persembahan ku lebe guna kas panitia pembangunan i bas tanggal 10 Juli 2022 buena enggo payo. JR peletakan batu pertama dan lelang tanggal 24 Juli 2022 ilaksanakan hari Sabtu tanggal 23 Juli 2022 jam 10.05 WIB. Pindah keanggotaan i bas GBKP Runggun si Telu Sada, senina turangta, keluarga Purnadi John Perry Sitepu, Bapa Ruth Damayanti Nande, Elena Joa Doa Yabes Sitepu anak, Yoris Roronoa Sebastian Sitepu anak, ku GBKP Runggun 3 Nderket Klasis Nabung, sesuai surat nomorna enggo payo. Runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhan man kekelengen kami, Alda Beru Ketaren, Hendra Sembiring, Julianto Sitepu, Harlinda Beru Sembiring remaja, Nande Jeriko Tarigan, Carolina Beru Sembiring Permata, Ronaldo Baginta Barus remaja, Misael Singarimbun Permata. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia, serta sejahtera akan ditambahkannya kepadanya. Amsal 3 ayat 1. Runggun gereja pe mengucapkan selamat hari ulang tahun perjabun man kekelengen kami, keluarga Pertua Bapa Bunga Ginting, keluarga Bapa Ero Sembiring, keluarga Bapa Jendri Ginting. Sekali nari GBKP Runggun si Telu Sada mengucapkan selamat hari Minggu, Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Sambutan panitia kerja rani dipersilakan dilakukan secara video. Ras kari iterusken sambutan BPMK Bekasi Denpasar secara video. Ras sambutan peteluken, sambutan BPMR GBKP si Telu Sada video. Shalom man banta kerina, selamat kerja rani man banta kerina. Si pemena sikataken bujur man Tuhan Dibata, perban atas lias atena banci denga kita kumpul jenda guna ngerayaken kerja raninta sendah. Bage pe bujur kataken kami man kam kerina pengepkep kami, bage pe BP Runggun si enggo mendukung ras mensukseskan acaranta enda. Bage pe kataken kami bujur man kam kerina pengurus PJJ bage pe kategorial si enggo membantu bas kerja raninta sendah. Bage pe bujur kataken kami man kita kerina jemaat GBKP si Telu Sada si enggo ikut berpartisipasi i bas acara kerja raninta sendah. Jadi, kerja raninta sendah agak berbeda situhuna bagi kerja rani sebelumna. Tapi em labo jadi sada hambaten gelahna kita tetap menjaga kemeriahan bas kerja raninta sendah. Jadi mari kita kerina ikut muat bagin i bas kerja raninta sendah, sidukung kerina, bage pe man kita kerina si ateta nampil bas baik secara PJJ kerina, menurut nuansa masing-masing, mari tetap kita semangat membawa pujianta. Em ia bas kami nari, bujur kataken kami sekali nari, Tuhan memberkati kita, selamat kita kerja rani, bujur. Shalom ras mejuah-juah. Kami, BPMK Bekasi Denpasar, nehken selamat ngelakoken kerja rani man bandu kerina ngawan ni perpulungen GBKP Runggun si Telu Sada, si nilakoken i bas tanggal 17 Juli 2020 enda. Kerja rani e me tanda kita ermengkah ate i bas pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan man banta kerina. Kerja rani tanda i ja kita ngejapken maka pemere Tuhan simpar dingen kuh i bas kegeluhenta. Maka tanda mengkah ateta si endesken kerja ranita, sebab sigejapken kerina e rehna bas Tuhan nari. I bas Ulangen 16 ayat 10 nina, "Kenca bage, maka bahan kerja rani guna pehaga Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa, buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu." Jumanta e me inganta erdahin ras ncari. Peraninta e me ulih arah kai si idahiken kita i bas kita ncari e. Selamat ngelakoken kerja rani, GBKP Runggun si Telu Sada. Tuhan si masu-masu, Soli Deo Gloria, gelar Tuhan ipermuliaken. Bujur. Salom, mejuah-juah man banta kerina senina ras turang i bas gelar Tuhan. Terpuji Tuhan, si tetap mereken man banta kerina kegeluhen, imasu-masu kesehaten kita bage pe usaha pendahinta. Janah si bengketi me kerja rani i tengah-tengah runggunta, GBKP Runggun si Telu Sada si nilakoken i bas Minggu, tanggal 17 Juli tahun 2022, alu tema tetap ermeriah ukur i bas Tuhan. Senina ras turang, enggo sigejapken mbelin tuhu keleng ate Tuhan, seh maka sibentasi pandemi COVID-19, janah simpar pasu-pasu Tuhan. Erkiteken si e, alu ermeriah ukur, ersada ukur kita i bas jabunta, nehken persembahen kerja raninta man Tuhan. Mari sipersiapken persembahen kerja raninta, sibereken si mehulina man Tuhan. Ras kita kerina bengket i bas Minggu Kerja Rani tanggal 17 Juli tahun 2022. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Kata penaruh. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus, simpar tuhu pemere Dibata man banta, geluhta, pendahinta, ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si idahiken kita seh maka ruli pendahinta, Ia me kap si mada si nasa lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta, si erbahanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh dingen jadi tanda keriahen ukurta. Sipersembahken me uli peraninta si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus, kerina enggo silakoken guna ngkuhi ras pegegehi dahin pelayanan GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21. I bas wari e, la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap. Subuk i japa pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu. Alep, alep! Sur, sur, sura! Alopa, lopa! Wa, wa, wa! Perpulungen tedis. Rende kita, Kitab Ende-enden 278 ayat 1, 4, Kudahi Rumah Persembahan. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia, penampat man bandu, man banta, reh i bas Dibata si erkuasa, si mereken ulih pendahinta, i bas Jesus Kristus pengasup kita, mempersembahken kegeluhenta, ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren, makeken ulih pendahinta. Amin. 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 Mejuah-juah. Berita kerna kekelengen Tuhan man manusia, tah pe invokasio. Teman si kukelengi, ola usih kai si jahat, tapi usihlah kai si mehuli. Ise erbahan si mehuli asalna i bas Dibata nari. Ise si erbahan jahat, la enggo idahna Dibata. 3 Johanes 1 ayat 11. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 374, siendeken ayat 1 ras 2, Jesus Ulu Kegeluhenku. Banci kundul. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai, dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua kebul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep kebul roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken. Janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta harus mempersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen. rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri, si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu harus ngikutken peraturan enda seh rasa lalap. Subuk i ja pe tading. Imamat 23 ayat 15 seh 21. Mari dage sipuji Dibata alu ngendeken Kitab Ende nomor 450, siendeken kari ayat 1 ras 3, endesken kami man bandu. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina. Erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng iiringi musik lagu Kitab Ende nomor 292 secara perlahan. Siakuken kelepakenta alu ngendeken Kitab Ende nomor 222, siendeken ayat 1 ras 2, Manusia Enggo Erdosa, ipandu song leader ras organista. Alu mehamat perpulungen ipindoken tedis, pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina, "Perbahan si e, ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas uis si man pakekenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 25. Sikataken bujur man Dibata alu ngendeken Kitab Enden nomor 362, siendeken ayat 1 seh 3, Alemindu Aku Bas Dosangku, ipandu song leader ras organista. Perpulungen banci kundul. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Kitab Titus bindu 3, benaken ayat 12 seh ayat 14. Titus bindu 3, benaken 12, 14, i jenda iogen kami, kam ikutindu i bas pusuhndu. Titus 3, bindu 12 seh 14, bagenda katana, "Perkara-perkara si deban. Kenca kusuruh Artemas ntah Tikikus ndahi kam, usahakenndu kal ndahi aku ku Nikopolis, sabap enggo kutetapken ringan i jah asum musim bergeh. Usahakenndulah nampati Senas, si meteh undang-undang, ras Apolos, i bas ia menaken perdalanenna, janah usahaken maka kerina keperlunna icukupi. Teman-temanta arus erlajar make kesempaten si lit guna ndahiken dahin si mehuli, gelah icukupina kai si iperluna ka. Ola min ia sia-sia nggeluh." Bagenda me kata Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Mari ertoto kita. Dibata si Mada Kuasa, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, pagi wari enda pulung kami i bas rumah pertoton. Genduari seh me paksana kami ndengkehken kataNdu, Tuhan. Kesah Si Badia pengasup kami ngangkai kataNdu, bage pe ngelakokenca i bas geluh kami tep-tep wari. Pakeken serayanNdu enda, Tuhan, alu mehuli, nehken kata Dibata man kami kerina. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salam mejuah-juah man banta kerina. Ya, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, sehat-sehat kita kerina ari, meriah ukurta kerina erkiteken keleng ate Tuhan. Mari sibuka pustakanta, Kata Dibata si jadi oratenta, e me kap i bas kitab Habakuk. Habakuk 3 ayat 17 seh ayat 19. Siogeken kita si diberu ayat 17, kam si dilaki kari ayat 18, i bas ayat 19 kari ras-ras kita kerina ngogekenca. Habakuk 3 ayat 17 seh 19, mari kita si diberu pemena ngogekenca i bas gelar Tuhan Jesus. Amin batang anggur la lit buahna, aminna pe batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia, aminna pe biri-biri mate kerina, dingen enggo keri lembu i bas karangna. Paguh i ganjang. Terjeng jenda ogenta Habakuk 3 ayat 17 seh ayat 19, alu tema Kata Dibata si seh man banta e me kap, tetap ermeriah ukur i bas Tuhan. Tetap ermeriah ukur i bas Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ercakap kita kerna meriah ukur, ya. Meriah ukur, genduari meriah ukurta kerina me bage. Kalak ermeriah ukur, senyum tawa ia kerina. Cuba idah kami lebe bojong menteng dua, kuga nge periahna ukurndu. Meriah ukurndu me bage. Bojong menteng sada, tidak kalah meriah ukurndu me bage, cidahken lebe. Iya, kami pe mantap idah kami. Tokoh-tokoh nasional dari Jawa. Luar biasa keriahen ukur. Rawa Lumbu. Luar biasa. Lengar sada nde sorana sekali nari, Rawa Lumbu. Iya. La ketadingen, Taneh Karo si malem nari, Narogong. Surak. Meriah ukur ya. Jadi senina ras turang i bas gelar Tuhan, meriah kal ukurta wari si sendah, aku pe meriah kal ukurku. Ya, kuidah kerina mejile, ganteng, ih, luar biasa. La enggo bage, sekalenda berbeda dari yang lain. Meriah ukurta. Iya, meriah ukurta. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, karena meriah ukur sangat mudah kita bersukacita ketika segala sesuatu berjalan sesuai dengan apa yang kita harapkan. Adi sungkun panitia kerja rani, ja kin ketuata ndai, uga pe meriah kal ukurndu me ketua? Iya. Luar biasa. Dalam persiapan-persiapan hari ini, luar biasa keriahen ukurta, teridah kerina. I bas antusias. Iya, antusias mempersiapkan diri, deba baju biru, luar biasa. Deba erpeci, ya. Deba erkaiken gelarna si bas takal e, blangkon. Iya, ertudung. Aku pe enggo ka ertudung deh. Ya, erbulang-bulang. Ya, meriah kal ukurta. Jadi orang memang mudah bersukacita ketika segala sesuatu berjalan sesuai dengan apa yang diharapkan. Orang bersukacita oleh karena punya kuasa. Orang bersukacita karena harta yang melimpah, oleh karena ekonomi yang sangat baik. Meriah ukur. Iya. Tapi tupung paksa kiniseran, ketika penderitaan, masalah kita hadapi, di tengah-tengah penderitaan yang kita hadapi dalam kehidupan, bagaimana respon kita ketika menghadapi penderitaan itu? Ya. Ketika kita menghadapi penderitaan, bagaimana respon kita? Mampukah kita bersyukur kepada Tuhan di tengah penderitaan yang sedang kita hadapi? Tupung paksa kiniseran, ngasup nge kita ermeriah ukur, ngataken bujur man Dibata. Itulah yang hendak disampaikan tokoh Habakuk. Menderita tapi bersukacita. Berbeda dengan konsep dunia. Ya, apa yang disampaikan Nabi Habakuk, nabi yang melayani pada masa-masa sulit. Oleh karena serangan dari lawan, sehingga berdampak kepada perekonomian. Ya, tetapi Habakuk amin gia i tengah-tengah kiniseran si gejapkenna, sebagai seorang nabi, dia menyampaikan, dia menyerukan kepada bangsa Israel pada waktu itu, meskipun kita menderita, tapi kita tetap bersukacita di dalam Tuhan. Ya, apa saja sih kesulitan yang mereka hadapi? Tupung paksa si e, kesulitan yang mereka hadapi. Ya, dalam Habakuk 3 ayat 17 kita melihat, pohon ara tidak berbunga. Ya. Pohon anggur tidak berbuah. Hasil pohon zaitun mengecewakan. Ladang-ladang tidak menghasilkan. Kambing domba terhalau dari kurungan. Tidak ada lembu sapi dalam kandang. Memang pengaruh dari peperangan, ntah pe lit musuh si nerang kita, dampaknya luar biasa, ya. Kita bisa melihat negara-negara yang mengalami peperangan pada masa sekarang ini sangat menderita. Bukan saja secara ekonomi, iya. Secara pribadi-pribadi sangat menderita. Oleh karena peperangan yang dihadapi, oleh karena penderitaan yang dihadapi. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, pohon ara, pohon anggur yang merupakan memang inilah hasil pertanian mereka, iya, hasil pohon zaitun, ladang-ladang, segala kebutuhan untuk kehidupan itu tidak dihasilkan, tidak memberikan hasil. Kuga akapndu banci ermeriah ukur? Meriah ukurta tupung paksa kiniseran, bujur Tuhan, geluh kami mesera, bage kira-kira. Iya. Mengapa di tengah-tengah penderitaan yang dihadapi, Habakuk tetap menyerukan, tetap ngasup ngataken bujur man Tuhan i bas kiniseran? Ternyata sukacitanya adalah sukacita sejati. Ya. Saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan, sukacita sejati adalah sebuah pilihan. Ya, jadi tupung paksa kita lit i bas kiniseran, ada dua pilihan. Apakah kita mau bersyukur kepada Tuhan melalui penderitaan yang kita hadapi, ataukah kita bersungut-sungut kepada Tuhan? Pilih yang mana? Ketika kita bersungut-sungut kepada Tuhan, labo menghasilken kemalemen ate, labo erbahansa kita reh sehatna. Ya, enggak. La erbahansa kita reh sehatna, mungkin semakin merasakan ketakutan, mengalami depresi, stres, turah pinakitta. Mesui kal beltekku e, lambung merdeme pe lanai tertunduhken. Itu ketika pilihan kita adalah pilihan bersungut-sungut kepada Tuhan, marah kepada Tuhan, tidak terima dengan keadaan yang sedang kita hadapi. Kita alami ya, masa pandemi 2 tahun. 2 tahun kita la erbahan kerja rani bagenda, me lang. Enda denga kita pulung ka kenca pandemi. Ya, aku mbarenda megiken ambulan pe, megiken bage kira-kira, ntah lit ka kam bagi aku e. Hitung-hitungan, suara ambulan kal jah si lewat dia, tapi kuhitungi rumah nari. Ya, piah lanai tertunduhken, piah kumat mahku, bage kira-kira. Ya. Bagem tupung paksa kiniseran si mberat e ialaken kita i bas kegeluhenta. Tetapi apa yang disampaikan Habakuk tentang sukacita sejati adalah sebuah pilihan yang tidak tergantung pada realita hidup yang sedang terjadi. Tidak tergantung. Adi bagi ukur, meriah ukur. Me bage, itu siapa pun bisa. Seh bagi sura-suranta, meriah ukurta, siapa pun bisa. Anak kecil pun bisa, seh bagi sura-surana. Misalna pindona, "Mak, handphone," pengalaman kami ras Epan agi tadi, pindona handphone kula kubere, enggo berjut ia ndarat, bage. Adi, "Mak, pinjamlah, Mak." Adi kubereken, imis tawa ia. Seh bagi sura-surana, meriah ukurna. Adi la bagi sura-surana, berjut bage kira-kira. Jadi sukacita yang diajarkan Nabi Habakuk tidak tergantung pada realita hidup yang sedang terjadi, tetapi pada relasi kita dengan Tuhan. Ketika kita punya relasi yang dekat dengan Tuhan, itu yang dialami Nabi Habakuk, yang dia sampaikan dalam Habakuk 3 ayat 17 sampai 19. Ketika situasi keadaan tidak seperti diharapkan, banyak musuh yang menyerangkan, hasil ladang juga tidak menghasilkan, asuh-asuhen pe bage ka. Tapi tetap ikatakenna ngasup ngataken bujur man Dibata. Jadi, teridah kal sukacita sejati adalah sebuah pilihan. Apai si pilih kita? Bujur Tuhan, kiniseran e kugejapken tek aku. Pegegehindu aku nggalakensa. La pediatndu aku sisada. Ipengasupndu aku. Bereken kepentaren. Pasu-pasu usaha pendahinku. Pasu-pasu kesehatenku. Pasu-pasu kerina dampar geluhku. Amin pe kiniseran e nderpa aku, Tuhan. Megegeh ngalakensa. Tunduh berngi e pe ntabeh. Me bage. Tunduh berngi e pe ntabeh. Meriah ka ukurta. Ya, sehat ka kita. Jadi dalam setiap keadaan, baik suka, ketika sukacita, ketika dukacita, ketika ada masalah yang berat kita hadapi, kita tetap bersukacita di dalam Tuhan. Oleh karena itu, ketika kita menggantungkan harapan kepada Tuhan, maka kita dapat bersukacita. Ya, menggantungkan harapan kita hanya kepada Tuhan, kita sanggup bersukacita. Amin pe gia sekali situasi keadaan kegeluhenta, baik i bas jabu, apai akapndu jabu si la lit perbeben, me bage, kerja rani ka, perpuluhen ka, janji iman ka, pepulung dana guna pembangunen ka, anak sekolah ka. Banyak memang. Iya. Melala kebutuhan-kebutuhan hidup. Pelayanan di gereja. Langa ka kerja-kerja, tiap wari Sabtu enggo ka kita erkerja-kerja me bage. Melo ka mungkin bagi kutah misalna 20.000, jenda 20.000, lanai bo pernah kuidah bage lah. Si sitikna kel 50.000 sekali kerja-kerja, lenga ka transport. Tapi si apai kita la tercukupi kebutuhan geluhta, ya? Ya. Hebat Tuhan kita, luar biasa. Orang-orang yang berpengharapan menggantungkan harapannya kepada Tuhan. Meskipun banyak pergumulan hidup, banyak kebutuhan hidup, Tuhan berikan hikmat untuk mengelolanya dengan baik. Dipersiapkan. Kerja rani bukan hanya tahun ini kita kerja rani. Me bage. Tahun lalu, tahun depan, mari kita persiapkan. Ya. Anak-anak KKR ada celengannya, bage kira-kira. Untuk pembangunan gedung gereja. Anak KKR ini hebat ini, luar biasa ya. Anak-anak kami KKR hebat kam kerina. Luar biasa kam kerina, anak-anakta ikut ras kita kebaktin enda. Tapi ya i belakang. Hebat anak-anak KKR. Ya, mempersiapkan tabungan untuk pembangunan gereja. Bage ka pe lah kita i bas kerja rani. Ermeriah ukur i bas Tuhan. Tetap berpengharapan kepada Tuhan, sehingga kita tetap dapat bersukacita. Habakuk 3 ayat 18 si erkata tetap ermeriah ukur i bas Tuhan nina, "Tetap nge aku ermeriah ukur i bas Tuhan, erkiteken Dibata kap si ngkelini aku." Jadi ini merupakan doa yang disampaikan oleh Nabi Habakuk. Meskipun awalnya dia meratap oleh karena penderitaan yang sangat berat yang dia rasakan, tetapi dalam doa ratapannya ada pengharapan di dalam Tuhan. Ada sukacita di dalam Tuhan sehingga dia sanggup bersyukur, ermeriah ukur i bas Tuhan. Oleh karena itu, kita didorong oleh Nabi Habakuk bersyukur meski menderita. Ya. Bersyukur meski menderita. Bersyukur meski ada persoalan hidup. PJJ-nta 2 minggu enda teologia bencana. Menghadapi penderitaan. Bagaimana kita tetap bersyukur di dalam Tuhan? Ternyata dalam Habakuk 3 ayat 18 sampai 19, ya, di situ mengajarkan kita, ketika kita bersyukur dalam menghadapi permasalahan, kekecewaan, atau kegalauan hidup yang sedang galau, ya, kegalauan hidup karena Tuhan sedang membentuk kita. Jadi, erbage kiniseran, perbeben geluh si gejapken kita, Tuhan mau membentuk kita loh. Ya. Tuhan mau membentuk kita menjadi lebih baik. Kalau dalam teks ini ikatakenna, "Desken nahe belkih paguh ibahanna perdalanku." Artinya dikuatkan. Ai, nahe belkih me, paguh ibahanna perdalanku. Ia cepat melesat, cas. Meskipun menghadapi pergumulan hidup yang besar. Erkiteken si e, i bas kegeluhenta tep-tep wari, amin pe erbage kiniseran si gejapken. Bas invokasio ikataken segelahna kita tetap setia erbahan si mehuli. Nina 3 Yohanes 1 ayat 11, "Teman si kukelengi, ola usih si jahat, tapi usihlah kai si mehuli. Ise erbahan si mehuli, asalna i bas Dibata nari. Ise erbahan jahat, la enggo idahna Dibata." Jadi kalak si erbahan mehuli, asalna i bas Dibata nari. Si erbahan si jahat, la enggo pernah idahna Dibata. Ya, ertina la ndatken keselamaten i bas Tuhan nari. Ketika kita berbuat dosa, ya, kematen, kematen kekal. Tetapi ketika kita tetap erkiniteken man Tuhan, teridah i bas perbahanenta si mehuli, ia rehna i bas Dibata nari. Bage pe i bas Titus 3 ayat 12 seh 14. Dalam ayat bacaan kita, ya, apa yang diajarkan Paulus kepada Titus? Nina, kalak erkiniteken man Tuhan, nggit nampati kalak si deban, si man sampaten. Kesempatan masih Tuhan berikan untuk berbuat baik. Ya, tiap hari Tuhan berikan kesempatan itu. Masih mau ya punya kesempatan berbuat baik? Me nggit denga kam. Erbahan mehuli kita ya, nindu man kaus kemuhenta. Erbahan mehuli ya. Ya, ue. Erbahan si mehuli, nampati kalak si man sampaten. Ya, man banta la mberat, man si sampati kita e terakap kel. Terakap kel i bas penampatta e. Bicara penampatta misalna sada gundur e lah gia pe, rembang kal lit gulen man tanggeren kena, bage kira-kira. Ya. Lit gundurku teman enda ndeh si bereken. Me terakap kel kap ne. Iya. Lit ka jambeta, aku lit jambeku teman. Ya la ka lit gulenna. Me terakap kel e, rembang ka la lit gulenna. Hal-hal sederhana ya. Ya. Maka idahndu e, enggo melala, pemere kerina e, luar biasa e. Pemere Dibata man perpulungen, berekenna ka, ulihkenna ka man Dibata arah kerja rani. Kerina me bage. pemere perpulungen, pemere Dibata man perpulungen, gejapken pasu-pasu i bas Tuhan nari, isahken man Dibata, kita kang kari ras-ras muatsa guna pelayanan Tuhan. Me enggo tatapndu kerina si arah depan enda, me enggo midahndu kerina luah kerja raninta. Melala denga ya, melala denga. Tanda keriahen ukur maba luah kerja rani. Ya, man banta la mberat. Ya, man bana terakap. Artina ermeriah ukur arti ibereken kita man kekelengenta si man sampaten, sisahkenlah. I bas minggu kerja rani enda, dalam minggu kerja rani ini, aminna kegeluhenta la bagi ukur, tetap ernalem man Tuhan, erbahansa kita tetap ermeriah ukur. Jadi tetaplah ernalem man Tuhan. Amin pe melala kiniseran, ibabana kita tetap ermeriah ukur. Kiniseran si ialaken kita, pandemi COVID-19 ras si debanna, itu jadi kesempatan loh. Kesempatan guna tetap bage pe i bas minggu kegeluhenta. Kerina me pemere Dibata, i bas kita nehken persembahan kerja rani, mengembalikan juga kepada Tuhan apa yang memang ini adalah anugerah Tuhan, berkat Tuhan. Dan dalam menyampaikan persembahan, ingatlah bahwa konsep persembahan adalah diberkati untuk menjadi berkat pelipatgandaan. Berlipat kali ganda ibereken Dibata pasu-pasuna. Ya, contoh misalna enda, lit buah kelengkeng ras anggur. Lit jenda ya, gelah nggo kari sieteh, lit kelengkeng ras anggur. Si mpersembahkenca enda, bage pe me melala jenda lit galuh, lit kenas. Gejapkenndulah. I bas ermeriah ukur mereh man Dibata. Pasu-pasu Tuhan erlipat kali ganda iberekenNa. Bandingkenndu min i bas kita nehken persembahan, erlipat kali ganda ntah lang ibereken Dibata man banta. Erlipat kali ganda. Nai pemenar jabu. Mungkin mesera denga siakap. Genduari. Kai pe banci enggo lit. Erlipat kali ganda bagem kita i bas nehken persembahan kerja rani. Sehkenlah ulih peraninta si mehulina kal man Dibata. Ula meros. Meros. Meros, ula meros. Ya, misalna, waluh lit anak biang, mejile, sada ngenca lit darang-darangen. Bicara bere kalak, pet kam si darang-darangen. Enggak, iya kan? Kita kang ateta milihsa. Kita kang ateta milihsa. Aku simbur ka, mbuluna ka pe mekapal, imut-imut ateta kang, bage. Bage. Ya labo kita nggit si mejin-mejin. Bage kalah konsep kita i bas nehken persembahan man Dibata, sehkenlah si mehulina. Ula meros. Ya, palasna e me kiniteken wari si sendah. Tawa cirem kita, tambah ka gegehta, tambah kesehatenta, tambah kinitekenta man Tuhan. E maka tetap ermeriah ukur i bas Tuhan. Sehken man kawes kemuhenta, tetap ermeriah ukur i bas Tuhan. Iya. Selamat kerja rani. Adi bahasa Betawina, selamat kerja rani. Selamat kerja rani. Oke. Genduari sektor Rawalumbu. Bahasa Sunda me bage. Siap-siapkan ya, siap-siapkan. Timai lebe ya, si mesukahna lebe. Sektor Narogong lebe, si mesukahna kele. Selamat kerja rani. Nterem kal kam nake, kurang megegeh sorana. Sekali nari ya, sekali nari. Selamat kerja rani. Selamat kerja rani. Genduari enggo dat bahasa Sunda me. Ya. Orang Sunda. Selamat kerja rani. Kai nina ina kai? Tapi tetap artinya selamat kerja rani ya. Sekali nari ersada ban sorandu kerina. Selamat kerja rani. Sada, dua, telu ya. Kari si sungkun dangke ya. Ya, bahasa Jawa, bahasa Jawa. Satu, dua, tiga, ya. Oh, selamat apik rani. Iya, bagailah keriahen ukurta, i bas kita erkerja rani, bage pe kari i bas kita maba ulih kerja raninta enda ku jabuta sekalak-sekalak, Tuhan masu-masu kita, ertoto kita. Bujur Tuhan, kata Dibata enggo idengkehken kami, pengasup kami tetap ermeriah ukur, amin pe gia erbage-bage situasi keadaan kegeluhen si igejapken kami. Mungkin jadi si la bagi ukur kami, melala perbeben geluh kami, tapi iajari Tuhan kami tetap ermeriah ukur, erkiteken kiniteken kami man bandu, tetap kami setia erpengarapen man Tuhan. Bujur Bapa, pengasup kami ngelakoken katandu. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari sisehken pengakun kiniteken, erkiteken pengakun kiniteken enda labo pertoton, alu sikap siap kita nehkensa pengakun kiniteken labo sikap ertoto ya. Mari siakuken kinitekenta man Tuhan ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia. Janah lit sada gereja si badia. Persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Genduari sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan i bas kebaktin Minggu enda. Nina kata Dibata si njemba kita guna nehken persembahen. Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 385. Ayat si peduaken si dilaki kerina. Ayat si peteluken si ngendekensa, kita si diberu kerina ngendekensa. Siendeken ayat si pemena ras-ras kita kerina ngendekensa. Ayat si pedua. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Bapa si ni Surga, Bapa si erkuasa i bas geluh kami. Tuhu ngataken bujur kami man baNdu, i bas keleng ateNdu si mbelin, si enggo masu-masu kegeluhen kami kerina manusia, khususna kerina perpulungen Tuhan i tengah-tengah GBKP Runggun si Telu Sada enda. Sehat mejuah-juah kami kerina, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. O Bapa, alu meteruk ukur pe mindo kami, alemi kami i bas kerina salah dosa kami, Tuhan. Segelah kami metunggung i adepen Tuhan, i bas mpenangkih pertoton syafaat kami. O Bapa, ngataken bujur kami man Tuhan erkiteken kekelengen kami, si tetap nggejapken mbelinna keleng ate Tuhan, seh maka enggo isehkenna persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen perpuluhenna. Keluarga Pertua Bapa Bunga Ginting, kekelengen kami si la tersena gelarna i sektor Narogong, anak kami Permata i sektor Rawalumbu, keluarga Bapa Hagai Sitepu, kekelengen kami si la tersena gelarna si nehken perpuluhen arah amplop perpuluhen. Tek kami idah Tuhan kerina kekelengen kami enda. Bujur Tuhan, Kam si masu-masu kerina perpulungen Tuhan, si enggo nehken persembahen pengataken bujurna enda. Bage pe kami kerina si ngendesken geluh kami jadi persembahen si nggeluh bagi guna Tuhan. Totoken kami kerina kegiatan pelayanan PA, PJJ, kerina kategorial i bas PA, PJJ i bas kerina sektor, dahin-dahin pelayanan i tengah gereja kami. Tek kami, Tuhan, erdalan alu mehuli i teruh perkuah ate Tuhan. I bas paksa enda pe sangana erdalan Mupel Permata seklasis Bekasi Denpasar. Tuhan, Kam si masu-masusa anak kami kerina, khususna si ngikutisa i bas runggun kami nari pe, gelahna tetap setia ernalem man Tuhan, banci ikut bagin terus i tengah-tengah pelayanan kategorial Permata. Pasu-pasundu Permata kami seklasis Bekasi Denpasar. Totoken kami kekelengen kami si sangana sakit, irawat i rumah sakit. Kekelengen kami Bapak Yel Sinuraya i bas pemulihan kesehatan pasca operasi jantungna ertambar. Ndalani perawatan i Penang, e pe erpengendes kal kami tuhu man bandu, Tuhan. La lit sada si metahat i bas Tuhan, guna mpepalemken kerina sakit pinakit kami, kekelengen kami, nande keris Perangin-angin pe, enda Perangin-angin. Tuhan, i je pe, tek kami banci kami nterem pulung, gelah keluarga enda pe megegeh lampas terapul erkiteken Tuhan. Bujur Tuhan, ngataken bujur pe kami man Tuhan, kekelengen kami si erulang tahun i bas sada minggu enda, Alda beru Ketaren, Hendra Sembiring, Julianto Sitepu, Herlinda beru Sembiring, kekelengen kami nande Jeriko, kekelengen kami Carolina beru Sembiring, Ronaldo Barus, Misael Singarimbun, bage pe mungkin senina turang kami si erulang tahun si deban. Kam si masu-masusa, tetap setia ernalem man Tuhan, sehat mejuah-juah. Jabu-jabu si erulang tahun perjabun, keluarga serayan Tuhan, keluarga pertua Bapa Bunga, keluarga Bapa Roy Sembiring, keluarga Bapa Jendri Ginting, pasu-pasundu jabuna, jadi jabu si tetap setia erkemalangen man Tuhan saja. Bage pe kerina kekelengen kami, si enggo nehken persembahen janji iman. Tek kami Tuhan, pasu-pasu Tuhan si simpar, perpulungen Tuhan, serayan Tuhan, kami kerina si langa muat bagin, banci pe Tuhan pengasup kami muat bagin, sabap alu kacamata kiniteken kami, icukupken Tuhan kerina kebutuhen kami, ibahan kami persembahen janji iman guna pembangunen gedung KAKR ras rumah pastori, sebab i je ingen kami ersembah, anak-anak kami ersembah man Tuhan, segelahna banci erdalan alu mehuli pembangunen gedung KAKR ras rumah pastori. I bas minggu depan ilakoken kami me peletaken batu pertama, bage pe pepulung dana guna si e. Tuhan, bereken kengasupen man kami arah kiniteken si paguh. Tuhan, cukupi kerina kebutuhen kegeluhen kami, segelahna banci ka ipersembahken kami si mehulina i bas pepulung dana enda pe, Tuhan. Bahanlah maka alu caraNdu si luar biasa, tercukupi kerina dana kami guna pembangunen gedung KAKR ras rumah pastori, bage pe warga sekitar kami banci tetap mendukung kami, arah kami pe tetap ermeriah ukur membangun hubungan komunikasi si mehuli ras warga sekitar gereja kami. Bujur Bapa, bage pe panitia kerja rani, kerina kekelengen kami si enggo turut muat bagin mempersiapken kerja rani kami enda erdalan alu mehuli. Tuhan masu-masusa. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ate Tuhan, Kam masu-masu kerina serayan Tuhan i tengah runggun enda, kerina pengurus PJJ, PA, bage pe kategorial, guru-guru KAKR, ibu koster kami, Ibu Sobari, bage pe kerina kami si muat bagin i bas pelayanan i tengah runggun enda, ersada ukur kami tetap setia melayani Tuhan. Bujur Bapa, ipersiapken kami ka pe persembahen kerja rani kami, tek kami Tuhan si nampati kami, nehken si mehulina man Tuhan. Enda me toto kami Bapa, sisehken kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Perpulungen ni Tuhan, meriah ukurta Tuhan enggo masu-masu kegeluhenta. I bas mentasi masa-masa COVID-19, seh paksa genduari pe kita kerina lit i bas sehat mejuah-juah. Tuhan enggo masu-masu usaha pendahinta. Tuhan enggo masu-masu kesehatenta. Tuhan enggo mpegegehi kita i bas ngalaken erbage kiniseran. Janah genduari radu ras me kita kerina nehken persembahen kerja raninta, radu ras anak-anak kekelengenta kerinana, banci ikut hadir nehken persembahen kerja raninta man Tuhan. janah si pemena kari e me kap sektor Bojong Menteng 2, e kari ialoken diaken Bapak Erdin, bage pe si peduaken Bojong Menteng 1, ialo-alo pertua Bapak Ian Surbakti, sektor Rawalumbu ialo-alo diaken Bapak Kecita, sektor Narogong ialo-alo pertua Bapak Brian Ginting. Alu bage, mari sisehken persembahen kerja raninta, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 459. Kerina kita rende, ya, si bas tengah kita, kerina kita rende. Perpulungen kundul kam kerina. Bengket kita ku bas pertoton persembahen kerja rani. Mari sipebulat ukurta ertoto kita kerna persembahen kerja raninta. Mari ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, meriah tuhu ukur kami, pengarak-ngarakNdu geluh kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu kesehaten kami, pasu-pasuNdu usaha pencarin kami, pendahin si lakoken kami sentudu ras sura-sura Tuhan, simpar rejeki ibereken Tuhan, enggo pepulung kami persembahen kerja rani kami, Tuhan. Iendesken kami man baNdu, kasa kai si enggo rehna i bas Tuhan, iajari Tuhan kami nehken persembahen, arah persembahen ulih peranin kami enda. Alokenlah persembahen kerja rani kami, si enggo isehken kami alu ermeriah ukur, si tading lit i bas kami pe erlipat kali ganda ipasu-pasu Tuhan, seh maka tercukupi kerina kasa kai si jadi kebutuhen i bas kegeluhen kami, bage pe tetap ngasup kami mere man Tuhan arah nehken persembahen kami. Enda me persembahen kerja rani kami, Tuhan, i bas gelar Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta, kai nge si jadi tekadta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahNdu alu ngendesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mehulina man baNdu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekadta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku ras isi jabungku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsana, kai ndia tanggung jabapta nandangi sekelewetta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasu man gereja ras temanku manusia. Sipegegehi perpadanenta man Dibata, alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 307, O Tuhanku, Kam me permakanku. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia. Janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Enggo banci kita kundul. Sabar kita kentisik. Iundang kami kam panitia pembangunan untuk acara groundbreakingta. Mari reh kam ku lebe. Mari apai kita si terlibat i bas kepanitia pembangunan, mari ras kita cinder i lebe enda. Ya, jadi kami cinder jenda si tergelar panitia pembangunan, bas wari sendah, meriah ukur kami, khususna panitia pembangunan, reh penasehat kami. E maka sendah ia suruh kami ngerana. Ndai, Bang, menaken. Ya, bujur. Kataken bujur man Tuhan, enggo kita banci erkebaktin kerja rani i bas wari enda, meriah ukurta, terlebih aku pribadi, bagi kata bapanta ndai, lebih kal kuak riahna ukurku bas wari enda. Erkiteken 2 tahun setengah la ikut kebaktin si bagenda rupana. I bas kesempaten enda, selaku ketua, selaku penasehat pembangunan, kami mulihken ningetken kegiatan-kegiatan pembangunan si enggo rencanaken runggunta, rencanaken panitia, pembangunan gedung KKR, bage pe pembangunan rumah pastori. Si lakoken agendana i bas minggu si reh, peletakan batu pertama sebelum kita kebaktin. Ilakoken jam 8 erpagi-pagi. Inganna i bas tanehta ras i bas aula si i belakang. Alu pengarapen Kita kerina reh, kita kerina. Moria, Mamre, Saitun, Permata, bage pe anak-anakta KAKR. Gelah meriah silakoken acara enda. Ope sadei, sitik kuakap pengajuk bas kami nari ma bage, me labo dalih. Adi siperdiateken bas momonta meriah ukurta. Si enggo nehken janji manna kurang lebih 30 kalak, 30 keluarga. Tapi jumlahna enggo mbelin. Jumlahna enggo mbelin. Adi jumlah keluarga Runggun si Telu Sada kuakap lebih 150 keluarga. Jadi 30 kalak ku 150 berarti me harusna lima kali asa si lit gundari bas momo. Harusna bage. Jadi alu bage turi-turinna tambah ka pagi lit lelang-lelangta tupung peletakan batu pertama. Yakin kita gedung KAKR enda sue ras jadwal si enggo itentuken panitia, banci dung. Aminta enda bas panitia ngenca kuidah enda, bage. Uga ninta, sukses nge enda? Ya. Engkai maka bage ningen aku semangat kal aku ningetken gedung KAKR enda. Bena-benana kin Runggun si Telu Sada, si panteki itangkuhken, si jadi obsesi runggun em gedung KAKR. Gundari enggo lit tapakna, enggo lit panitiana, e maka enggo kali rencanana, minggu si reh, peletaken batu pertama, sibaba batunta. Ma bage, labo batu-batu kali. Oh, batunta si banci nukur semen, si banci nukur besi. Bagelah kerina kita muat bagin. Adi enggo si kerina kita muat bagin, ya, lenga dung tahun enda enggo banci erwari Natal KAKR-ta je. Ma bage? Enggo banci erwari Natal. KAKR enda labo bapana nandena ngenca punana, ma kita kerina punana, generasi penerus gerejanta. Jadi bagem kuakap, reh ita pagi kerina, muat bagin kita, bali si ras ikataken ketua klasis ndai bas kerja rani, meriah ukurta, sibaba ulihta, sue ras pasu-pasu Tuhan si enggo seh man banta. Piga pasu-pasu Tuhan e? Dua ngenca metehsa. Sada Tuhan si enggo mereken pasu-pasu berkat man banta, peduaken kita si enggo ngaloken berkat e, si ngaloken pasu-pasu e, e ngenca metehsa. Jadi, ya, kuakap minggu si reh cukup meriah nge enda. Enda si banci kesehken kami, Dibata si masu-masu kita kerina. Tapi ope denga sidungi me ketua runggunta lebe sitik. Oke. Ya, shalom, bujur mejuah-juah. Selamat wari Minggu man banta. Jadi, endam kata tenah bas kami nari kerina panitia, maka i bas minggu si reh tanggal 24, ibenaken jam 7.30 kita enggo ibadah. E maka iarapken kami kerehenta kerina. Acaranta pagi pemena peletakan batu pertama, e maka ibadah peletakan batu pertama, siterusken kari ku aksi pengumpulen dana. I jenda kita pagi kerina man ciger. Lokasi ibadahta pagi i belakang, i ruang serbaguna, enggo pagi ipasang kami je tenda ras kursi man banta kerina. Usahaken kami uga maka sikap siakap kerina pulung, bagenda pagi iusahaken kami panitia. E maka mbelin harapen kami, reh kita kerina, janah lit kang si undang bintang tamu untuk banci menghibur kita kerina. Bage pe anak-anakta KKR enggo cukup maksimal erlatih tiap wari ngadi berngi. Harapen kami maka siidah pagi anak-anakta enda banci tampil, banci mereken hiburen man banta, tambah pujin man Tuhanta Dibata. Endam kata tenah bas kami nari panitia. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Ya, puji Tuhan ninta, bas wari sendah enggo tedis panitia pembangunan gedung KKR, bage pe rumah pastori, rikutken panitia pelaksana groundbreaking. Jadi, wari sendah memang meriah ukurta, terlebih abang penasihat pe enggo hadir. Aku mendam-mendam mbekku ndang jadi hitam. Enggo ubanen ruh abang enda enggo rempet ka mbiring. Em perban riahna ukurku. Salih ia jadi mbiring. Jadi, bas bagenda rupana, bas keriahen ukurta, ate kami min kerina kita meriah ukur. Ya. Endam kuakap si pemena kita ngelakoken penggalangan dana kenca pandemi, kenca Tanah Tabar enda igalaksi. Si enda situduhken bahwa kita juga mandiri. Ya, kita mandiri. Asa pengidahku si tedis jenda, panitia enda, yakin aku, pajek pagi gedung KKR-ta. E maka, i bas Natal tahun 2022, ngarap kita maka KKR-ta enggo banci inganina ingan si mbaru, banci kebaktian si mbaru. Endam pengharapan kami, kai pe ningku adi la idukungndu, percuma kang. E maka mari radu ras kita ertoto man Tuhan, gelah kai kerina si enggo iban panitia, ipasu-pasu Tuhan rencana enda kerina alu mehuli, terlaksana alu mehuli, kai si enggo rencanaken terlaksana alu kuasa Tuhan. Sekali nari, kami ngajak man banta kerina ngawan ni perpulungen, mari radu ras kita mandiri, la lit undangenta si ndarat nari, e maka sipersada gegehta, sitek tambah sitek, dua kali sitek, dua kali sitek kali dua sitek, mbue. Bam kira-kira ia, tek kita, Tuhan si erdahin, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ya, kami enggo dung erbelas, ndih. Bujur, enggo banci kam kundul. Ya, turang ras senina, perban enggo dung kerina ras acara ras pe kebaktianta, emaka sope kita mulih ras kita be ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur. Enggo dungi kami kebaktian kami, janah kerina si aturken kami pe enggo banci erdalan alu mehuli, janah iarapken kami enda kerina untuk kemulian Tuhan. Khususna si ertugas i bas wari enda pe pasu-pasundu kerina, maka Tuhan i bas pelayananna pe, pelayanan kami kerina, banci tetap untuk kemulian Tuhan. La lupa kami usur toto kerna lingkungan kami enda, maka i bas keberadaan kami pe banci erguna man keluarga-keluarga si lit i lingkungan kami enda. Bagem toto kami Tuhan, salah lepak kami sesapkenndu, seh reh kami arah Ndu Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sabar ka kita kentisik nari, man kita pertua diaken ku lebe kita kerina. Jadi terakhir kari samar kerja rani, apa ge kari enta? Samar kerja rani man banta kerina tahun 2022. Hah? Oke. Ya, sentabi, pindo kami sitik waktu bas ciger enda. E maka sesuai ras rencananta, maka enggo sibahan kebaktian ibadah kerja rani bas wari sendah. E maka sikataken bujur man Tuhan, ibadahta enggo erdalan alu mehuli. Bage pe siterusken ka kari acara perayaan kerja rani. E maka, kai si enggo lit bas depan enda, asa bancina kari sikeriken, pasca jam makan, lit buah, lit pete. Jadi ngarap kami sicidahken ka, ya, semangatta, ukurta si mehuli, lako i bas kerja rani enda. Jadi memang berturut-turut minggu si reh pagi groundbreaking, adi i bas kelas enda, endam test case nina, percobaan kira-kira kuga ukurta nyambut hari si bagenda. Jadi sekali nari kami Majelis Runggun Situlu Sada ngataken man banta kerina, selamat kerja rani tahun 2022. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Amin. Buka masker. Buka masker, buka masker. Oke. Oke, bebas. Satu. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Jadi man kam panitia, iserahken kami mik enda. Bujur. Kucakap kundul pada arah. Ya, bujur man bandu kam kerina serayan kami pertodiaken bage pe BP Runggun. Ya, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Situlu Sada. Gua maka kuakap paksana belo bas babah ma, maka la lit mejuah-juah nina. Oh, iya. Siap. Iya, jadi untuk menyingkat waktu, enda kam lebe, Nyak dan Babe. Gimana kabarnya? Betawi punya gaya. Hai. Iya, Betawi punya gaya. Betawi punya gaya. Iya. Nyak dan Babe ya, selamat hari Minggu. Iya, selamat kerja rani. Damang kumaha, sae? Alhamdulillah. Kumaha damang di sini. Oh, kumaha damang di dia? Di dia? Oh, di dia. Kumaha damang. Rawalumbu, kumaha damang? Alhamdulillah, sae. Sae. Bojong Menteng siji, Bojong Menteng siji. Oh. Piye kabare? Terus ya, baik. Kurang kompak. Piye kabare? Hai. Apik, apik, apik. Si merawana. Matur nuhun, matur nuhun. Ya, si merawana kita. Iya. Narogong, kalak Karo. Iya. Mejuah-juah, iya. Semangat kerina gundari Bapak Joy. Maka ola si pandang dekasa ya. Ya, jadi mejuah-juah si bage si enggo tentuken panitia, e maka tugas kami jenda e me kap ngaturken kam kerina maba luah peranin si enggo ibabandu. Peduaken kali, duah enda ndai ka pe kari, ulihken kami ka man bandu. E maka kari enggo kari ku lebe kerina luahta, erbelas ka kam, apai kari atendu luah enda si ngenana, si ntabehna akapndu, buatndu kam ulihi. Dari kita untuk kita. Bagena, ya, dari kita untuk kemuliaan Tuhan, ya, Bapak Joy. Ya, jadi mempersingkat waktu sesuai ras budayanta, si baba kita luahta, ersikap-sikap kam perpulungen Bojong Menteng Dua. Iya. Bandu kari laguna Bojong Menteng Dua kari siap-siap Bojong Menteng Sada. E maka siap-siap ka Rawalumbu. E maka siap-siap ka Narogong. Babandu kari kerina lebe luahndu ndai ku jenda, ya. Ya, ersikap kam PJJ Bojong Menteng Dua dengan budaya Betawi punya gaye. Iya, nyak Tuhan babe. Itu baik, nina, ya. Jadi sambil kita menikmati makanan khas Karo, emkap cimpa, maka sinikmati ka. Bage pe man perbapan pe kerina beras reh kena ku depan enda. Baba luahndu kerina ku lebe. Baba kerina sembah luahndu. Kita man kam pe pertua diaken si ngaloken luah i bas Bojong Menteng Dua nari, enggo banci kam ku lebe enda. Si ertugas untuk Bojong Menteng Dua. Ganti kardi. Pertua, labo ya. Pertua Jesaya Bangun ras Diaken Immanuel Kembaren. Man kam pertua, man bandu Jesaya pertua Bangun, kami, mari kam ku lebe mari kam enda. Ku lebe, alo-alo luahndu. Kam si ngalo-ngalo luah. Bage pe ka siap-siap untuk ngaloken luah Bojong Menteng Sada. Uwe. Bojong Menteng Sada, e mekap ialoken. Je saja kan si ban pertua. Bas meja ne lang jenda, uwe. Diaken Triko Marti Sinuraya ras Pertua Urat Depari. Ya, man bandu Bojong Menteng Dua ipersilaken dengan budaya Betawi Jakarta punya gaye. Oh, mungkin persiapan tema lebe ente si nari ya. Mungkin. Ence bage pe man pertua diaken si bas ruang persikapen iarapken kami pedas kam ku lebe enda, emkap Diaken Triko Marti Sinuraya ras pertua abang kami Urat Depari, bage ka pe pertua abang kami Johannes Ginting gelari kam, bage pe pertua Deni Bangun, bage pe pertua abang kami Ruslan Surbakti ras pertua diaken Anton Tarigan, banci kam kerina ku lebe enda untuk ngalo-ngalo luah. Enggo siap? Oke, inilah dia penampilan PJJ Sektor Bojong Menteng Dua, budaya Betawi. Betawi. Iya. Iya. Kam di sini, Bang. Sini. Hei. Iya. Bojong Menteng Dua dengan gaya khas Betawinya. Iya. Iya, Nyak dan Babe sama abang nonenya. Iya, asa bancina luahndu bandu label hargana, gelah tah kami kari ndayakenca man banta kerina. Lanjut, Bojong Menteng Dua. Ayo, Bojong Menteng Dua, baba Nyak dan Babe. Iya. Oh, nggo erbuah pariranta nake. Wah, nggo erbuah pariranta, ya. Iya, Nyak dan Babe membawa parira dan pete. Iya. Parira. Parira dan pete. Ini dia kue dua sekawan. Nastar. Wah, rajin rupanya Bojong Menteng. Biasanya harus ada roti buayanya, mana roti buaya? Oh, iya. Roti buaya masih di, roti buaye, buaye. Roti buaye, iya, roti buaye. Mampang, Condet. Ya, endam, ya, perwakilan budaya Betawi. Ya, Tuhan. Puji Tuhan, melala. Puji Tuhan. Mbelin, buah, melala ulih peranin. Iya, puji Tuhan, melala ulih peranin. Buah bagi nisuan, meriah manuk niasuh. Meriah manuk niasuh. Wah. Oke. Iya. Ayo. Merga Cina gundari mai, jadi luah Bojong Menteng Dua enggo sikap kerina. Siap-siap ka kita Bojong Menteng Sada man kam abang kami. Pertua Diaken Triko Marti Sinuraya ras Pertua Urat Depari. Mari kam ku lebe enda. Iya, ada lagi parira dan pete. Jengkol juga ada. Iya, iya, iya. Jengkol. Waduh. Jengkol. Siap untuk dimakan. Iya. Iya, udah ada peminat tuh jengkol. Oh, sudah ada berminat. Nggo lit si ngalokenca langsung. Bisa dibikin rendang, bisa dibikin semur, ya. Oke. Bojong Menteng. Bujur Bojong Menteng Dua, man bandu. Bojong Menteng Dua. Bojong Menteng Sada gundari, Bapak Joy. Hah? Bojong Menteng Sada gundari siap-siap, ya. Bojong Menteng Sada. Man kam, kam dua. Iya. Bojong Menteng Sada. Dengan ciri khas budaya wong Jowo. Ya. Wong Jowo, piye kabare wong Jowo? Ya. Ya. Oh. Karena meja enggo inilai, jadi pindahken pe lo masalah ya. Meja sudah dinilai. Oh, meja ndai enggo nilai juri. Maka enda igeser untuk ingan luah, Gundari, siap-siap, Bojong Menteng Siji. Iya, Bojong Menteng Siji. Piye kabare? Piye kabare? Kak Pipi bisa? Iya. Apik. Piye, Nduk? Musik itu dari situ, dari operator. Oke. Dari operator. Monggo, Mas, monggo. Ning arep, monggo. Monggo, monggo. Kulo tresno karo kowe. Monggo. Atiku ayem tentrem, kabeh iku Gusti Yesus. Iya, Bojong Menteng Siji. Iya. Matur nuhun, matur nuhun sadayana. Matur kesuhun, nggih. Iya. Wah, ayo kemayu, kemayu ke, Ma? Iya. Pak Joy. Kemayu, kemayu. Sekalian kemayu ka Sunda nari. Lembut, lembut. Wong Jawa. Bujur man bandu, Bojong Menteng Sada. Si enggo rani jumandu kerina. Enggo lit semangka. Ih, apel pe lit tanah Karo, apel. Iya, subur tanahna ya. Ya, subur tanah Karo ya, encana meletus Gunung Sinabung. Mbelin pasu-pasu Dibata, melala luah peranin. Amin. Ya. Siap-siap, Rawalumbu. Siap-siap kam Rawalumbu. Siap-siap Rawalumbu dulu. Abis Bojong Menteng Sada. Wah. Mang. Udahlah, begini aja lah, Mang. Soalnya nyanyi nanti nggak muat lagi takutnya. Siap, siap. Siap. Kan aman. Ya. Siap-siap, Rawalumbu. Ya, siap-siap kam PJJ sektor Rawalumbu. Ya, dengan budaya Jawa Barat. Siap-siap, Pertua Abang Bapak Ian kari ngaloken roh Narogong ya, gundari Rawalumbu Abang Bapak Bunga sama Bapak Nathan. Oke, man bandu PJJ sektor Rawalumbu, budaya Jawa Barat. Wilujeng Sumbing. Abang Bapak Ian jenda. Abang Bapak Ian siap-siap ya. Hey, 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 hey. Hey, hey. Hey. Kumaha, damang? Sae, sae. Ya. Ya, lanjut. Rawalumbu dengan budaya Jawa Barat. Iya. Rawalumbu juga tidak kalah ya. Panennya sangat banyak hari ini. Iya. Dem kerina lumbungta ya. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Iya. Hei, Rawalumbu. Semua rumah tangga Tuhan diberkati ya. Semua rumah tangga diberkati. Iya, siap-siap kam man banta kerina Narogong. Ersikap-sikap kam PJJ sektor Narogong. Ya, sektor Narogong membawa budaya asli. Iya. Musik PJJ sektor Narogong. Iya, odakken. Budaya Karo si malem. Patamken. Hei, iya. Masuk Narogong. Iya, lit ka nande Roners, Bapa Roner nake. Iya. Iya. Mejuah-juah. Merih manuk niasuh. Buah bage nisuan. Bangsa Karo kerina. Iya. Enak. Man bandu anak kami Permata, minta tolong bisa bantu-bantu di sini. Anak-anak Permata kalau bisa dua apa tiga orang ke depan, tolong bantu di sini. Iya, bujur man bandu kam jabu-jabu sektor Narogong. Tuhan si masu-masu kerina isi jabu. Iya. Oke, bujur Narogong. Mejuah-juah man bandu kam kerina sektor Narogong. Tolong, kalau ada anak Permata yang bisa bantu di sini. Iya. Man kam, bapak-bapak Bojong Menteng dua, masih sampatindu kami. Bapak-bapak Bojong Menteng dua, sampatindu kami sitik ku jenda. Iya, iya. Enda iya. Oh, sektor Narogong. Bujur sektor Narogong. Iya. Lit denga? Lit denga kita, ntah lit denga luah pribadinta? Iya, masih ada kan ternyata. Oi, bujur, Tuhan si masu-masu. Tuhan berkati. Yuk. Iya. Iya. Cukup antusias, teridah bukti Tuhan tetap masu-masu jabu-jabunta, mbue ulih peranin si banci sibaba wari si sendah. Ya, jadi sabar kita, si begin kita, meriah kal siakap, aturken kami lebe gelah lebe banci ka kam rende, banci ka kam landek. Gundari nari pe enggo banci nenendu kira-kira, luah enda kari apai atendu ngena bandu ka ulihi. Hah? Oh, tampilan lebe. Apalagi langan lebe, gini tang e. Ya, enggo? Enggo banci landek? Ya. Siterusken langsung. Sope kari kam belanja bas toko tenda, enda labo Tokopedia ya, enda toko berkat. Sendah tokonta gelarna toko berkat, toko pasu-pasu. Sebelum kam kari belanja, ipindoken kami man bandu. Lelang kita lebe, sediakan lebe. Oh. Ya, jadi enda nina panitia buka toko kita lebe nina. Buka toko lebe ya. E maka man banta endam ndai isi tokota, toko pasu-pasu. Jadi, siapa lebe si angkat kin senina? Hah? Ih, lah, iya lebe. Lah. Mina? Oh. Ya. Minyak goreng Tropical. Ini enda lit enem botol. Ya. Harga dasar? Lah, kok tidak ya, Kak? 270.000. Enda ya, harga cepat-cepat toko ya, kita 270. Nanti waktu tayo. Tolong anak-anak ya catat ya, siapa yang ambil. Mari kam. Ya. Asakai bandu? Agong. Sekai kakak Nande Roberto, 500. Nande Roberto, 500.000. Ya, 500. 500.000. 550 nina. Ya, udah. Udah. 550. 550.000. Bapak. Satu, dua, tiga. 600. 600, sada, dua, telu. Nih. Langsung. Catat langsung. Langsung ya, Bapak Doni, ya, Bapak Doni. Kai kendai Bapak Doni. Iya, buah, buah, buah. Nora Nande Kristiano Tarigan, 600. Lit denga kang minak ya, ula kena mbiar. Beras, beras. Merga gundari beras, ya. Enda lebe enda enggo 600 nina, lit denga si perlu. Oh, si Seri. Seri kan. Oh, enda Seri, 600. Ise 600, 600, 600, 600. 600, 600. Ise? Bapak Joy, Bapak Joy. Bapak Joy. Bapak Joy 600. Oh, 600. Tulis. Ini naikkan minyak goreng. Enam setengah, kakak Nande Roberto. Sada, dua, telu, nih. Naikkan minyak goreng, minyak goreng, minyak goreng, minyak goreng. Sampo. Meriah, toko tenda, toko pasu-pasu, ula kena mbiar. Kami erbinaga enda, erbinaga, kami erbinaga enda. Enda, ini apa ini? Modalna Sanko, Sanko, sangat luar biasa. Sanko mana, Pak? Sanko kai kine? Man bandu si seksi dana sampatindu. Kai kine sine? Juru apa? Ula keri murde kerina. 750. Oh. Hah? 750. Juru tulis, ise juru tulis. Nggo lit si nulisan nina kuidah. Seksi dana. Coba nina, nina. Ras pe Permata si dilaki, lit kam piga-piga kalak ku jenda untuk naruhkensa, lit pemenangna bage, ula juru lelang si naruhkensa. Enda Sanko nina 250 sada kotak modalna. 250 ya? 250. 250 modalna sada kotak. Abang Jo, Bapak Yusi? 300. 300. 350. 400. Iya. Ya, oke. Piga bandu? 400. Dua, ras Nande Bobi. Lit dua deh. Dua. Nande Bobi, ras, ayo, Nande Bobi ras Nande Pina. Nggo lebe 400. Nande Bobi, ini Nande Pina. Apa ntindong anak-anak Permata? Ini, ini, ini. Mama Bobi sama kakak Mama Pina. Ah, buka aja dah. Mama Bobi sama Mama Pina, minyak Sanko, 400 ya. 400. Taruhken, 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 taruhken enda, enda taruhken. Ini Mama Pina, Mama Pina. Taruhken. Oh. Iya. Lanjut sina, lanjut sina. Lagi, minyak, minyak, cepat, cepat. Minyak, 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 bawa semua minyak. Ena persada-sada. Ena sekai enda. Persada-sada, enda si telu persada saja rasa deh. Iya. Persada enem ya, persada enem. Kakin masih. Enem. Si Seri merekna ban. Si Seri merekna lah, ena Sanko, Bimoli berbeda-beda. Ena sekai kin daya. Ini aja namina, cepat, cepat. Persada-sada. Beras, beras, iya. Sampai medali. Enda sekai biayana? BMW. Asakai modalna enda? 3 kilo. 3 kilo e, 5 atau 10 kilo e? 5 atau 10? Hah? La lit, la lit. Enda ya, si la lit pariksa saja, si la lit pagi saja, si nari. Enda, beras, Ramos Tros, 160. Modalnya 160. Apai? Set nih, angkat kam, angkat aku terang. 160 beras. 160. 160. 200, Nande Adriel. 200, sada. Siapa lagi? 300. 300, Nande Ayu. Sada, dua, telu. 300. 300. 300. Nora Nande Ayu. Nora Nande Ayu 300. Mis taruhken. Lanjut. Juru catat, jangan lupa ya, apa si catat sakrina e? Ada nih beras, beras. Enggo? Ini, ini, ini. Ya, ya, bergerak, bergerak. Beras merah, beras merah 20 kilo, 260 ribu. 260 ribu. Beras merah, beras merah, 260 ribu. Ayo. Beras. 260 ribu beras merah. 260 ribu. 350. 300. 350. Sada, dua, telu. Dah, 300. 350, diaken Nande Arsa. Adi enggo telu ningen, ola nari buka. La idahndu ia, leben ia. Iya, asal enggo telu ningen langsung. Oke, ya, lanjut. Ya. Lidengang, lidengang, ya. Enda, si 5 kilo. Si 5 kilo. Silih ergana saja, silih ergana. Silih ergana ban ya. Adi la kari lit enda si tanggal 24 kasih lelang. 120. 100. 20 modalna. 20. 200. 200, Bang Bapak Jusi. Dua setengah, break menora, dua setengah. Sada, dua, telu. Enggo. Lanjut. Angkat saja beras merah langsung. Hah? Ada ergana, ada ergana pagi saja minggu sira. Silih sini, nak. Silih ergana saja. Iya, sudah akan gua kini. Silih ergana, silih ergana. Ue, silih ergana. Lo dalih, 5 kilo kini. 135 ribu, 135 ribu. 200, kakak Nande Ian. 200. 200, Nora. 200. 300 Nande Adrian. 300 sudah di sana, 300 sudah di sana. Ise nari. Cukup. Sada, dua, telu. Dah, 300. Man Rocky. Ya. Ya. Adina seri ya, si pertama yang nawar ya. Ya. Enggo keri la ergana, enggo me ya, la ergana. La ergana. Ah, pecah kering. Lanjut, angkat saja langsung, cepat. Si la ergana langsung, Bujo. Si la ergana. 64 ribu. Weh, ngepas ban 70. Persada, persada, persada duana, persada duana, persada duana. 100. Minggu serah baca dengan sudah, kan? 150 nih, ngene dua. 150, cakap lebe, sini. Iya. Iya. Iya, enda 200 duana. 200 duana. Modalna enda 200 ya. Iya, jadi 200. 300 ada, ada. 300. 300. Iya. Belakang 300. Tiga setengah. Tiga setengah. 500. Oh, 500 sana, 500. 500. Sada, dua, telu. Oh ya, gundari buah, Bapak Doni. Buah gundari, buah. Ena kari la ergana minggu sirah, Baba. La ergana minggu sirah saja, buah saja. Oh, buah lebe. Uai. Enggo kin banci lelang, ya? Enggo, enggo banci kerina, ya. Enda beras digeser saja. Semangka, sekali. Cepat. Hah? 75 semangka. Enda kari tanggal 24 kari sidayaken, tanggal 24. Semangka. Tanggal 24. Oe, bas tanggal 24 kari sidayaken. Oe. Si la banci mali tanggal 24 sidayaken. Fokus ku je, ku je lebe. Si man panganta gundari, gundari sidayaken. 75. Tiga. 100, ise 100. Ise 100. Semangka. La lit, ganti. Semangka, semangka, yang kau sehat. Merah delima. 100. 100. Kakak Mamota, sada, dua, telu. Ya, langsung. Ya, gundari buah ta, buah gelah nca man ciger kita banci kita man buah. Me bage? Ah, nca kita kari man ciger enggo banci kita cipan-cipan. Enda 150. 150. 150. Ngumel aku lah kendor ya. 150. Piga? 200. 200. 200, ada lagi? 200. Sada. 200. 300. 300. Sada, dua, telu. Dua, telu. Nih, ya. 300. Tepuk tangan, 300. Pencatat, juru catat, 300. Langsung. Le dengang, melala dengang, ula kam mbiar, adi buah ta melala. Enda seri modalna. Langsung 300. 300, 150 modalna. 300, sudah. 300. Tolong ya dicatat. Gelah gantian kata. Enda sebuah enda tole, 150, 300. Enda pe, 150 modalna, 300. Dayaken bas minggu depan aja lah, toko pasu-pasu nari. 300. 300. Apa itu yang dipilih? 300. Deh, bikin aja mengakahnya. Dia anggur tah, sampai kam ka. Lang, kakak kari si galang lah, ula sekitik. Oh, weh, mei. Weh. 300. Buah, buah, buahan. Lanjut ka beras ndai ya. Tukar barang lebe. Ya, siapa ika? Ya, ada buah anggur, buah pir, enak sekali modalna, nah. Senah. Jengkol pelit. Jengkol berapa, Kak? Ya, anggur modal 200. Anggur bersama dengan buah lengkeng, 200. 200 murah, eh. Isa ipang 200, 200, 200, satu, dua. Rawalumbu, Bojong Menteng, Bojong, 2,5. Oh, 2,5, Nande Kristiano. 2,5, Nande Kristiano. Sada, dua. Berapa, Dek? 300. Oke. Ada 300. Enda. 300. Lira, lira. Lira 300, lira 300. Enda untuk menambah selera makan, jengkol. Jengkol. Iya. Banci renangken, banci semurken. Sekian modalna, Kak, 150? 150. Jengkol, 150. Yang doyan jengkol. Ya. Dua, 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 langsung aja. Lit dua. Bapak Joy, Bapak Joy ada dua. Ise si Enda, ya, jengkol. Ise si merhat jengkol. Man jengkol, jengkol. 200. 200. 200. 200. Bereken, deh. 200. Maka kari mabuk jengkol dia, lo dalih bereken. Oh, nake, pindo kena kari man pertua aja saya, lo kari jengkolen ia. Oh, lelangna jengkol. Ol kari jengkolen kambang. Cepat, cepat, cepat. Ya, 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 ini, pete, pete, pete. Ya, parira, parira. Pete. Sekai. 300, satu, satu, 300. Satu 300. Oh, 300. 300. Ya, petua. Woi. Saya. 300. Ya, pete. 300. Jap pengepung sini bane. Ya, Rawalumbu. Jaim lo Rawalumbu nggak mau makan jengkol, makan pete. Makan dong pete sama jengkol. Oh, 300. 300. Woi, Bojong Menteng satu hebat jengkol mat pete. Bapak, ya. Yang tukang catat, lihatlah, lihatlah tukang catat. 300. Bapak Pindo. Ayo, juru tulis. Gundari, siap-siap kita untuk penampilan lebih, Bapak Joy. Oh, dengar, dengar pete ndai deh. Oh, dengar pete, tapi enda lah kalau bagi sendiri galang, nah, modal sekali, modal, modal dasar. Weh. Lai dah kuda je sekali. Enda 100.000 lah, 100.000 modalna. 100.000 modalna, lebih na kayak ula kakari ongkosna naik bajai pe lalit. 100.000, 100.000, 100.000. 200 Nande Joy. Pete. Kunci, 200. Oh, ndi. Kampet kang, gak kampet teme, ndi. Kau teki kang. Eh, siap-siap kita sekali nampil ya. Siap-siap nampil, habisin dulu di sini. Kai. Iya, jadi nampil lebe bage. Nampil lebe. Jengkol 300, jengkol 300, 300, 300. Jengkol nake, jengkol nake, 300 nake. Bias man sada sektor. Naik 200, yuk 200. 200 ya, geser lebe ya. Gerana nampil kita lebe. Wah. Jengkol ndai nake, jengkol. 200. Ya, bereken ya, ya kang demba bahasa lo dali ya, bereken bana 200 we. Indah, indah. Iya. Ya, jadi buah apa itendu ya? Kami mbue sabinagan kami, kami pe kap enggo bingung e. Siapa itendu man bandu ngata kam? Enda self service bagi Indomaret. Sayur-sayuran, ku lauk, lauk pauk, lauk pauk. Yang mana, Kak? Yang gede ini? Oh, enda ya. Sekai bandu, Kak. Sekai, kam modal 300. 500? Sekai modal. 300 modalnya. 300 modalna nina. 300 modalnya. 3,5. 3,5. Ya, le denga, angkatken sitik, angkatken, la idah. 3,5. 3,5. 3,5 nina. Manuk gule. Angkatken, angkatken. 350, ya. 350. 3,5, sada. Leket ka, gue. La kak basi angkat ndai. Piga? 500. 500, Nora. 500. 500, sada. Nora, Nora. Dua, telu. Langku jenda kai deh, gelah pedas lako si galang e. Si modalna sekaina? Modalnya 400, modalnya 400. Bojong Menteng satu, lia. Bojong Menteng satu, 400. 500, 500, 500. 500. 600. 600-nya, 600. Berarti 600. Langsung kunci, kunci, 600. 600. Mana be? 600, ada lagi? Ada lagi? Sada, dua, 600 kan? 600. 600, di mana be? 700. 700. 700. Enggo, bereken kunci, enggo. 700. Enggo dung, bereken. 700, sada, dua, telu. Ada lagi? 700. Enda pe banci seri ya, 700. Ise enda 700? Ikan mas. Wah. Ikan mas, kai? Ikan mas. Modal 250 nake. Arsik. Pagi-pagi ndai nggeluh dengan nurung ne. 300 kakak Nande Ota. 300 kakak Nande Ota. Hah? 400. 400. 400. 500. 500 abang Bapak Pindo. Sada, dua, telu. 500 abang Bapak Pindo. 500. Ndai nggeluh dengan ndai. Lit denga gulen tasak? Banyak, banyak, banyak. Gulen tasak lit denga? Ya. Ini. Enda kai isina enda? Enda lit ka petena, lit ka timunna. Enda modalna coba lihat, Tia. Enda molok-molok, molok, lomok-lomok, molok-molok. Molok-molok. Lomok-lomok, ya. Lebih kering sekali ya. Asa kai enda regana, Kak? Hah? Enda sekai. Laku tah. Ini cobakan. La lit benar gana. Asa kai modalna ini, ise enda mebasa? Asa kai modalna? Lomok-lomok, enda lomok-lomok. Lit telu, lit telu. Lit 3 kilo. Gelahna lit telu, asa kai sada kin modalna. Lit telu. Lomok-lomok. Berapa? 200. 300. 300. 300. Piga, Bang? 350. Lit telu, lit telu, Bang. 350. Lit telu, lit telu, lit telu, lit telu. Lit telu, kakak, kakak bereken, lit telu, lit telu. Seriken regana, seri. 350, nih. Tan, tan, catat. Mana tukang catat, tukang catat? Enda? Enda. 150 timunna. Sada nari, 350. Enda, ya. Ada lagi, tapi nggak ada timun, nggak apa-apa, 150. Enda, lomok-lomok. Catat ya, tukang tulis tolong dicatat. Kai enda? Tuba. Enda untuk lomok-lomok si langa tasak, tuba. Asemna belit. Ih. Apa, manuk gule? Cepat aja lebe, harus lit tetap si kade. Manuk gulai kampung, modalna 200.000. Telu, eh? Telu. Telu, telu, telu. Telu. Ayam kampung gule. Ya. Ayam kampung gule. Modalna 250. Berapa mau? Modalnya 200. 200. Manuk kampung gule. 300, nih. Gule. Ya. 400. 400. Ada tiga. Ada yang 400. 400. 400. 400. 400. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. 400, nih. Telu, telu. Isina telu, 400, 400, tiga, tiga, tiga. Ena, 400. 400. Enggo? Enggo? Ya. Sada nari, sada nari, lomok-lomok. 150 lomok-lomok. 150. Lomok-lomok, 150. Lit denga? Lomok-lomok sada nari deh, tapi petena ndai enggo leben buat kalak. Masih ada lomok-lomok 200. Petena ndai enggo leben lako. 200. Ada yang mau lomok-lomok lagi? 200, Vivi. Oh. Lomok-lomok. Entar, entar aja. Entar aja. Ini belum. Ya. Berapa, Kak? 210. Ada di sana lagi, Amri. 200. 200 berapa? Amri berapa? 150. Modalnya 150, Amri. 200. Dua setengah. Bereken, toh, bereken, bereken. Dua setengah. Bereken man Amri. Amri, Amri, Amri. Bereken, bereken, bereken. Ada lagi. Tolongin, tolong, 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 tolong. Ini apa ini? 200 lagi nih modal. Enda kenasna, enda kenasna. Enda ras kenasna nge melang. Enda pe lomok-lomok ndai ka. Mama Timora, 200 modalnya, 200 modalnya. 200. Berapa? Berapa? 300. 300. 400. Hah? Sekai ma? 400? Hah? 500 ma? 500? Ada kilo setengah lo. Ya, 500. Ya. Ya. Bagi-bagi ya, Bang, ya. Mau dong. Yeay, seru. Udah, mau nanya pujian. Jadi, sope denga terusken toko tandai. Pinggirkan baik kerina. Pinggirkan baik kerina. Man bandu kam PJJ sektor Bojong Menteng 2. Reh kam ku lebe enda, gelah merende ku lebe hiburen tarian pujian. Iya, persilakan. Darat nari ya, masuk ku lebe jenda. Iya. Darat nari, darat nari kam, ban laguna. Masih ada cimpa ya. Sentabi man bandu pertua kami. Mainkenndu musikna. Rekaman. Oh, rekam. Tape, tape. Oh, ya. Ini berapa, berapa tape ini? Jadi ini sama, ulinya sama tapenya. Oh, 50. Oh, iya, iya, iya. Oke, oke, oke. Ini, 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 ini. Siap-siap ya penampilan dari Bojong Menteng 2. Tepuk tangan dong. Tuhan itu baik. Ya, inilah dia Bojong Menteng 2 dengan budaya Betawinya. Enda kai? Ku jenda kena deba ya, ku jenda deba, ku jenda deba. Pantun. Pantun anak e. Anak e ngadir pantun. Pantun pendek. Enggak, kam saja ya. Kam lebih 10 menit ya, aku ke sudah kan. Ya. Makan. Kam orang, aku masih ikut ini. Masih ikut. Oh, ai dah. Ai, eh. Oh, ai. Bukan dibacakan, kena musik, Bang. Bilang nanti musik, Bang. Enggak. Yuk. Makan sekuteng di pasar Jumat. Cakep. Mampir dulu Kramat Jati. Cakep. Anye datang ama rombongan, dengan segala hormat mohon diterima dengan senang hati. Iya. Makan sekuteng di pagi hari. Ngantuk abang jadi nye lari. Cakep. Kami datang berdiri di sini. Mau nyanyi untuk kerja rani. Masuk. Hey. Tuhan Yesus baiknya luar biasa. Ia datang buat tebus dosa kita. Orang-orang yang susah Dia hiburi. Orang-orang yang susah Dia beneri. Dari surga Dia datang ke dunia buat ngampunin dosa umat manusia. Yang percaya kagak bakal ditinggalin. Tuhan Yesus baiknya luar biasa. Tuhan masuk ke surga. Dia tawarin hidup kekal selamanya. Yo! Ya, Babe, Encang, Cing. Yuk kita kerja rani, jangan lupa lelangnya dibesar-besarin ye. Hey! Pok, tepuk tangan dong, Pok. Baiknya luar biasa. Ia datang buat tebus dosa kita. Orang diurin, orang-orang yang rusak dia benerin. Dari surga dia datang ke dunia. Manusia. Tinggalin. Yesus baiknya luar biasa. Dia datang untuk dia. Buat ngampuni dosa umat manusia. Tinggalin. Tuhan Yesus baiknya luar biasa. Nawarin hidup kekal selamanya. Nawarin Tuhan masuk ke surga. Nawarin hidup kekal selamanya. Ya, encan Tuhan Yesus baik, ye. Ye. Hormat. Tepuk tangan, oke. Ya, terima kasih. Bujur, Pok. Pok, jangan lupa, Pok, oleh-olehnya dibawa nih, Pok, ya. Pok. Iya, jangan ditinggalin kayak gini, Pok. Ya, ya, elah, Pok, Pok. Abang-abang. Abang Jampang. Oleh-olehnya nih, Pok. Ya, Nyak, Nyak. Gimana nih, Nyak? Nyak, ya. Nyak, Nyak. Ya, bujur man bandu, kam PJJ sektor Bojong Menteng 2. Iya, Pok, jadi gimana nih, Pok? Buahnya nih, pisang nih ada nih, Pok. Pok, Pok. Sini dong, Pok. Ya, man bandu Bojong Menteng 2, bujur, apai dage luahndu ndai ya, pilih ya. Ya, Bojong Menteng 2, apai luahndu ndai? Pilihndu, apai atendu ya. Apai? Ini tape, tape. Tape pe lit. Buah pe lit denga. Ya. Sekali. 150.000. 150. 150.000. 200. 200. 200. Mama Ana, 300. 300. Sada, dua, telu, di. Ya, kunci. 300. Tape, lit tape ras uli. Tape uli. Wah, enak sekali. Sada set, lit dua set. Lit, tape. Modal 150, tape dan uli. Tape uli. Arusna enda Bojong Menteng 2, soalna Betawi nari. Tape uli. Iya. Tape uli. Tape uli. Ya, 100, 200. 200. Senari 200, 200, 200. Nyak, gimana, Nyak? Dua setengah. Cing, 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 cang mana, cing? Dua setengah. Encing, encing dua setengah, cing. Ya, encing dua setengah. Katen encing. Kunci. Iya. Ada dua, dua setengah, ada dua, dua setengah. Sada, dua. Ya. Buat daya tahan tubuh, anggur. 600 nina rah, Nande Joy dah, 600 Nande Joy. Nande Joy sekali, Nande Joy. 600 Nande Joy. Tambahi kena ya. Lang, 600. Lit. 600. Enam setengah. Enam setengah nina Ketua Kristiano. Enam setengah. Enam setengah. Enam setengah, Bapak. Diaken. Enam setengah. Diaken Bapak Kristiano. Lit denga, Rena? Lanai. Enggo. Enggo. Ku jenda kita sekali. Sada, dua, telu. Enggo, ku jenda. Kunci, ya. Ku jenda, ku jenda, ku jenda. Ya, enda ka. Ena sekai biayana ena. Oh iya, enda mejile-jile kerina. Ya, ya, ya. Oh ya, asekai kin modalna enda? 75.000 modalna nake. 75.000, galoh, salak, ras kenasna. 75.000 modalnya ya. Oh, la ka 75 nake modalna, kurban cape nilatih. Nuan cape piga bulan piga tahun ka maka turah. Ya. 75.000. Narogong. 75.000 modalna. 75.000. Lit si merhat 75.000. Narogong. 75.000 Narogong. Gua ya. Nande Bunga? Lenga kena melihe. 100 ribu, ya. 100. Mic, mic, mic. Iya, ya, capek aku, tapi suara, coba tolong nakku. Suara mamak me cempreng. 150. 150. Enggo mejile. Ya, 150, berikan. Dua, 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 telu. Ya, enda kai kin debaina? Strawberry, lit ka lengkeng. Wah, enda buat anti apa? Anti aging, aging. Anti aging nina maka kulit kita mulus. Yuk. Siapa nih? Ayo, we. Bahasa Karona gelah la metua-metua. Glowing. Bahasa anak gaul glowing. Adi sipan lengkeng kita jadi semangat. Adi sipan jeruk jadi kita tambah cerah. Seri kerina ma. Ayo nake. 100. Sekali ndai. Glowing memang Gary, glowing. Enda 100 ribu saja, 100 ribu. 100 ribu. 100 ribu. Mama Raymond? 100. 200, Pipi. 200. 200, Pipi. Pipi, ya, 200. Kunci. Nyonya Haga, Karo-Karo, 200. Ya, sada, dua, telu, Pipi. Enda bage enda kin enda kerina Bapak Joy. Enda mekap sila buku angke. Gua kin bane. Anggurna, lit lengkengna, strawberry. Enda ya. Enda kan si sehatna kita bana. Iya, nande-nande modal kina. Enda, Narogong. Makin cantik. 150. 300. 300, Nande Joy. 300, Nande Joy. 400, 500. 500, kakak Mama Ota, 500. 500, jah enggo 500. Lima setengah jenda. Lima setengah. Lima setengah, Bapak Ginaya. Bapak Ginaya. Sada. Ketua panitia ya, nake. Ya. Sada, dua, telu. Enggo banci kita. Ah, berikan. Kunci, enggo. Ya. Ingat ya, ya, enggo bage banci ka si siap-siap kita tampil. Ya, ersikap-sikap ka kam ya, Bojong Menteng 2, gelah banci kam rende. Bojong Menteng 1. Bojong Menteng 1, siap-siap Bojong Menteng 1. Jadi, Bojong Menteng 1, enggo banci persiapkenndu. Enggo banci kam bersikap untuk memberikan pujian. Iya, si galang-galangnya sudah siangkat kerina. Oh, iya, galang-galang longgar persada kerina. Nampir kita ini. Siangkat kerina sekalian. Siap, sope lenga Bojong Menteng 1 masuk, banci denga kita. Iya, sope denga Bojong Menteng 1 masuk, enda lit denga piga-piga. Piga enda modalna enda? 100? 120 modalna. Wih. 200. Martabe. Oh, 200. 200. Martabe terong Belanda, terong Belanda. 200. Yang tahu kesehatan. Nande Remon 200. Lit denga, lanai lit. Sada, dua, telu. Bereken. Nande Remon. Martabe, Markisa terong Belanda, ya. Ya. Sada nari enda, 200 nina. Biayanya 200 modalna. Galuh ras rimo ras apel. 200. Apai? Piga? 200. La tambahindu, Kak, modalna 200 ya, Kak. Ula bage min deh. 250 deh, bujur. Ya. Siap-siap Bojong Menteng 1, ayo. Ya, man bandu kam PJJ sektor Bojong Menteng 1. Untuk memberikan pujian man banta kerina. Silakan. Ya, inilah dia PJJ sektor Bojong Menteng 1. Wok Jowo, piye kabare, Pak? Menteng 1. 2. 1, 1. Ya, tepuk tangan untuk Bojong Menteng. Satu. Tepuk tangan, Bojong. Oh, iya, iya, iya. Bujur, bujur, bujur. Matur nuhun sami-sami nggih. Makasih, matur nuhun sadayana, Mpok. Aja la, ojo lali lo, Mpok. Iki masih banyak, masih akeh iki, Mpok. Masih akeh. Ya, masih akeh, bujur ya. Man bandu. E gia tersingetna sentabi man bandu kam kerina pertua diaken kami. Adi banci min bas ruangan enda kita kerina. Bage pe perbapan si belakang. Iya. Pertua diaken kami adi banci bas ruangan enda kita kerina, gelah sidah teman-temanta jemaatndu kerina gua mereken penampilan. Bujur. Ya, jadi ate kami min jam 1 enggo kita pekesahken. Ya. Jadi gelah si tutup kari tokota, tapi adi lenga keri, lenga banci tutup kami, bage me kira-kira. Ya. Soalna perban nggo mbuah kal ndai kerina me Bapa Joy. Ya, Maria, pertua diaken lenga kidah-kidah kami ndai kam sada pe mbuat bagin e. Ha? Sen kari saja kira labo bene, mari diaken. Tama saja dan labo bene di sen e nang, mari. Enda pe sen denga kerina enda. Ya. Ya, dua kalak pe banci ngerkira. Ya, man bandu kam ka gundari orang tua kami, kekelengen kami, apai ka luahta ya. Gelah jam 1 enggo kita pekesahken. Enda buah modalna 200. Buah modalna 200. 300. Ada lagi? 400. Sada, dua, telu, bereken. 500. 500. Oh, 500. Iya, lit denga nge, lit denga kang kore. Ula kam mbiar. Melala denga. Ini berapa nih? Ah, 150. 150. Mare, mare. Murah bibi, murah bibi, murah bibi, murah bapa. Mari, mari, mari. Enda mama, enda. Dua setengah. Enda luahndu ndai. Dua setengah. Enda mama. 300. Enda. Oh, 300, ya. Tiga setengah. Sada, dua, telu, bereken. Ya. Enda angkatken modal 200. Modal 200. 250. 300. 300, 400. 400. 50. 450. 450. 450. 450. Sada, dua, telu. Sada, dua, telu. Bereken. Enggo telu. Bereken, bereken. Enggo telu. Enggo telu. 500. Ah, enggo telu ja bereken. Oh. Bereken. Enda ni. Piga nindu ndai, pa 500? Enda 500 gua. Ndih, 500. Oh, eh. Oh, maka. Jenda kita. Ntah galuh, lebe galuh, galuh. Ui, ah, ya. Enggak kupindo sekali. Ena angkat si galang, ena angkat si galang. Kupantai ku galuh hai telelang kalak. Oh. Ya, pisang enda ya. Pisang barangan dari Duai, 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 nak. Medan. Duai, sina. Duai, duai. Duai, duai, duai. Enggo tasak lah. Enggo mupu pe dah, enggo mupu. Piga? Pisang, pisang. Pisang, pisang sada tandan. Ini barangan loh. Pisang barangan ini. Ah, pisang sada tandan. Pisang barangan ini. Enggo tasak sape, enggo mupu. Hargana sekali ndai. Banci pan sada PJJ. Modal. Sada 250. Hah? 150. Oh, 150 modalnya. Modal, oh, 150. Enggo ka tasak nake di mata pe nuan sampe enggo peturah Dibata, enggo gagal 150 ngenca nake. 150, 300. 300. Karo Azel, 300, 400. Bul apa? 400. 500. 500. 500. Berapa, Bang? 500. 600. 700, Bang. 700. Oke, satu, dua, tiga, 700. 700. Gua ban mabas. Ya. Angkatken manjar-anjar. Oh, dimakan bersama. Puji Tuhan, bujur. Ya, Tuhan berkati. Dimakan bersama. Ya. Apa ya? Angkat saja, angkat. Apa ya? Enda pe angkat dengan keras sekali ya. Siap-siap ka sekali Rawalumbu ya untuk tampil ya. Siap-siap Rawalumbu ya. Modal naik, modal naik 150 cenena. Modal, modal, modal. Iya. Man kam pertua diaken kami kerina kam si bas ruangen persikapen enda, mari kam kerina kundul inganndu. Jenda enggo lit inganndu, kosong inganndu kerina samping enda. Mari kam kerina pertua diaken kami. Mindo kami alu meteruk ukur. Mari kam reh ku inganndu masing-masing, enggo lit persiapken kami sebelah kanan. Mari kam kerina. Oh, ula kari mulih latehna. Bukan mulih perpulungen latehna, mai. 200, ise 200. Mari kam kerina ya. Lit si 200. Oh ya, Kak, ada permintaan, Kak. Oh ya, siap. Ya, enda 200. 200. Oh, bereken nimpal tah to, 200 bereken nimpal tah. Nah, dia doni 300. Ah, 300. Asal pancing bage kini ya. Nah, dia doni 300. 300. 300 nande doni, satu, dua, tiga, bereken. Maka pedas. Enda modalna. Enda modalna 200. 300, Nora nande Nathan, 300. Pisang, pisang. 300, 300. Naikkan sitik ya. 400, diaken Mama Erdin. 400. 400. Satu, dua, tiga. Bereken. 400. Ya. Iya. Iya, apa nari ya? Jadi berkat, puji Tuhan. Ih, melala, melala. Ena angkat, ena angkat sena. Oh, wajar sena lo kam. Iya. Enda si mejilena kelinganna. Ah, sekarang 300, 300. 300. 300. 300, 300. 500. Oh, 350, 350. Tiga setengah. Lit si nambah isa 50 nari, 400. 400. 400. Seri jelmana. Ya, seri jelmana. Jah enggo dilaki diberu ya, sada keluarga ya. 400 bereken, sada dua telu 400. Ya, jadi sentabi atas nama panitia sekali nari kataken kami, man kam kerina pertua diaken bage pe bebe runggun gelah banci kam ku bas. Iya, buati kalau ndai, buati, ue, ue, buati, buati. Atas nama panitia, angkat, bujur. Angkat, angkat. Iya, enda berapa modalnya? Hah? 175.000. Hah? Oh, modalna 75.000 nca ya. Ya, 75.000 nca. Enda 75.000, 75.000, 100.000. Tes, tes. 100.000. Sentabi lebe, sentabi lebe. Ula ndai lebe kami dilondu. Sangana melcik tan kami deh. Ya, lanjutkan. Ya, 150.000. Tah, jenda 150.000. Oe, 150.000, sada, dua, 200. 200. Ada? 200. 250 diaken Nande Arsa, 300 Nora, ketua runggunta, 300.000. Masih ada? Oh, enda man panitia nina. Bujur, Tuhan berkati. Nih, ya. Lima kalak nari kalak bage enggo kita sehat kerina. Ya. Mana? Kenas, kenas. Oh, ya, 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 ya. Ini itu diangkat tuh, diangkat, diangkat, diang. Ena, ena, pe angkat ena, Pal. Ah, ya, kenas, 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 kenas. Ada permintaan khusus. Kenas, Mama Nathan. Mama Nathan. Ada permintaan khusus, lit kenas enda empat biji. Modalnya 100.000 saja ya. Ah, modalnya 100.000 saja. 150. Berarti 200. 200. 200. Lit denga, 200. 200. Bereken man kakak paling di atasnya gitu. Oh, man ketua. Oke, bereken man diaken 200, nina. Catatkan, ya. Ula lupa nyatat saya, 200, 200. Iya. Lit denga, mbue denga, mbue denga. Enda pe denga deh. Lihat. Enda kak garis galangna kari tading, senina. Kawan panitia, oh. Udah. Enda ya, jah. Gundur. Gundur. Apa itu ndu jambe? Jambe ntah gundur? Kai bandu, Bang? Enda bandu? Ndi, sekai? Hah? Mari nindu ku enda. Ndi, ndi? Oh, mungkin silanjutken ku pujian. Pujian. Iya, pujian kita lebe kentisik, gelah aturken kami ka kari jenda. Ue, pujian sektor PJJ Rawalumbu. Iya, mari sikap kam. Ya. Iya. Makanya sebelum Man kam kerina Rawalumbu, banci kam ku lebe enda. Asam urat. Kam ku lebe. Jadi buka apa tuh? Enggak, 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 2,5. Wah, hebat sekali. Luar biasa. Pujian. Matur nuhun sadayana. Ya. Matur nuhun sadayana. Kumaha ia, damang sae? Aya ia buahna ni. Sabaraha ia, sabaraha? Maka dade. Ya. 100, Kak. 100, kakak mama, kakak ribu. Lit dua ya, lit dua. Lit dua, 100, 100. Nande Angel, Nande Angel, 100, 100. La lit naikna. Lit naikna, la lit, naik 50 nari. 100. Naik, berarti Nande Angel res. Ya, oh, iya. Mereken. Berarti Nande Angel, Nande Angel. Ya. Weh, Kak, dekku. Ku Nande Angel. Oh, kakak Mama Angel. Siapa ya? Enda? Oh, enda sada nari, tapi enda lit strawberry na. Aske, aske modalna. Men 100. Ndai. 100. 100. Ya. Catatkan. Tukang apa? 100 tigan, Nande Angel. Enda anggur. Wih, anggur 100.000. Anggur 100.000. Anggur, 100.000 anggur. Iya, anggur. Segar dengai. Pipi, 200. 200. 200. Oh, sama, seri duana ya. Seri kena, 200. Tambah kena ya. Sinar ya. 250. 250. Pipi. 250 pipi anggur, anggur. 250. 250. Lit denga, 250. Enda nari nce, lanai lit anggur. Lanai lit anggur loh. Ah, ndai pe pohon ara la erbuah nina, anggurta pe sendah lanai erbuah. Enda nari nce buahna. 250 pipi. Ya, 250. Kai nari. Enda pe lit pisang, pisang. Enda pe lit buah. Kai kena kentang. Enda pe galang denga si galang. Oh, si galang ena ya, si galang angkat mari. Enda penutupna e. Ih, jande bawah. Aku ne putiki kalak kerina ma. Iya, enda ndai lit rimo berbuah semangka. Oh, aku ne kuputiken te kundai anggur ndai. Oh, iya, angkatken. Enda buah komplit. Buah komplit. Enda labo ya, enda labo. Lo dayaken e. Lo kere lako em. Enggo keribut kalak buahna. Kan lit buahna batang rimona ya. Modal ya. Asekai, asekai modalna enda. 300 modalna, 300. 300 modalna. 300. 300. 400. 400. 500. 400. Ah, 500 nina. 400. 500. Ya. 500. Sada, dua, telu. Telu, ya, mereka tuh. 500. 500 ya, saya. Nande Joy. Nande. Ya. Ena kaya, gantiken kang kau, ena. Ya. Enda. Enda sayur lengkap. Sayur mayur. Sayur mayur lengkap. Lit kentang sekai. 150. Bojong Menteng 2, 200. 200. 300, pipi 300. 300 naik, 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 naik. 400 Nande Doni. 400 Nande Doni. 400. Nande Doni satu kali. 400. 400 Nande Doni. 400 Nande Doni dua kali. Ya. 400 Nande Doni. Sada, dua, telu. Ya. Enda buah kai kin enda? Enda buah. Iya. Patikala. Patikala. Patikala ras enda sada paket ban ka ras tuba. Oh, wai. Oh, enda 175.000. Tubana ras patikala, ya. 150, 150 modalna. Enda situhuna kalimbubu kami nge Barus mergana deh. Enda 150, lit cikalana, lit tuba, tuba andaliman. 150. 200. 200, enda tuba mem. Ya. 200. Zandai. Cikalana, cikala, 300, 300 kakak Mama Ota. 300. 300. Kunci, 300. Enggak? Ya. Lanai bum. Kai kin ena. Buah matoa. Enggo lah, ih. Buah matoa kan? Me buang ena sing mabas, me buang ya, lo kari. Buah matoa, buah matoa ena ndauh kal, ndauh kal ena reh nai Papua nari, reh nai Papua. Papua nari buah matoa nake. Enda gelarna awas-awas bage nge. Modalna ena. Kai gelarna enda awas-awas? Enda, oh iya, erban arsik, erban arsik nina untuk nggule nurung. Enda pe idayaken denga man banta kerina. Oh, ya. Oh, ya. Oke, gundari siap-siap kita narogong. Narogong untuk memberikan pujian sambil kita narogong. Narogong untuk memberikan pujian sambil narogong dari tempat banci ku depan. Enggo siap-siap kam narogong? Enggo? Ilebuh kami kam man narogong, mari kam ku lebe enda. Iya, dihabisin. Ya, mari kerina kita narogong, si belakang pe, Mamre, anak-anak pe. Kerina ya, laguna. Surak. Woi, Narogong mantap. Woi, ya. Tanah Karo nari. Kalak Ginting kerina banci, kerina kalak Ginting, kalak Ginting. Beru Ginting, kalak Ginting. Ayo, boleh kalak Ginting. Ayo, Ginting mergana, Ginting mergana. Yuk, Ginting, Ginting. Tarigan, beru Tarigan, beru Tarigan. Ayo, Mama Riana. Ayo, ayo, Tarigan, ayo, Tigan. Wah, beru Tarigan nandaiku kerina. Wuhui! Nande Karo, mama Karo, nande Karo. Terus keleng kalak Karo kerina. Surak! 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 Hei, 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 hei. Surak. Nantang si ngalah-ngalah ta kerina. Sukacita semuanya. Woi, seh ya. Sudah. Iya. Berikan. Sudah. Mak Joy, iya, Mak Joy. Bujur. Dana Mak Joy. Bujur. Pasti kopi ndai lalo aruh ku jenda mbiar ia. Kopi ndai enggo laus jenda nari enggo mbiar ia. Iya, jadi rimo bandu pertua. Gua pertua. Meriah kal men, oke. Meriah kal ukurta i bas kerja rani enda ya. Jadi, siterusken gelah kita si la enggo pekesahken. Tukur kena ya, luah tandai. Denga luah tandai. Ya. Enda gelah enggo banci si keriken ya. Buah matoa nina ndai, Bapak. Enda buah matoa. Ras apel. Eh, apel ki. Ras nenas. Buah melon. Buah matoa, Papua nari nake. Papua nari. Manis kal nina. Buah matoa, nina asli Papua. Bagi permanis beru Ginting. Nah. Eh, maka beru Ginting ukur enda. Iya. Seh kal manisna, ya, ya, ya. Manis kal bagi beru Ginting. Buah matoa ras kenas ras melon. Ada melon, ada matoa, ada nenas. Nih. Ya, asa kai modalna? Ih, lah, Kak Put. 150. 120 modalna nake. 120. 200 nanti hadir beru Ginting, ya, beru Ginting. Beru Ginting, beru Ginting. Adina lah. Beru Ginting, beru Ginting, 200. Manisna pas bagi manis beru Ginting. Wah, beru Ginting, 300. 300. Beru Ginting, 300. Nande Doni, 300. 300. Kunci. Bungkus. Ya, beken. Ya. Nande Doni, 300. Beru Ginting yang manis. Beru Ginting, 300. Manis beru Ginting. Honora, yang manis ini ndai. Aku lah takut. Go pas. Go pas. Go pas, beru Ginting, ma bage? Oh, enda ya. Enda dah, kai gelarna enda? Biasa enda, beru Tarigan beluh gule, beru Tarigan. Sada paket ku je, sada paket, beru Tarigan beluh gule, makana berekenlah man beru Tarigan. Oh, modalna 100.000 nina ma? 100.000, beru Tigan. 50.000. 50.000, dua, dua ya. Cash, ma. Dua, bukan, cash. Beda. Ya. Lang. Sada. Lain, lain. Lain. Beru Tarigan nake, nande Tigan beluh erdakan, e makana tukur kena enda beru Tarigan dayaken kami enda ya. Modalna pe 50.000 ngenca. Ya, si beru Tarigan. Oh, beru Tarigan. 50.000. 100.000. 100. Beru Tarigan, 100. 100.000. Ya, sada dua, bereken. Bereken. Ya, enda denga sada nari, 100.000 ya. Lanjut. Beli ka gundurna, beli ka gundurna. 100.000 enda biasa beru Sembiring. Beru Sembiring erdakan, beru Sembiring. Ya, beru Sembiring. 100 modalna. Modalna 100. Piga? 150 nina. Enggo. 150. Ya, enggo. Oke, nari. Jambe lenga lo, jambe. Enda buah. Buah. Buah enda me biasa kal mejile kal ke beru Perangin-angin, beru Perangin-angin mejile kerina, maka panna buah enda mejile na ia. Ya. Modalna 75, beru Perangin-angin, 75, beru Perangin-angin, beru Perangin-angin, Debi 100. 100. 150. 150. 200. 200 beru Perangin-angin. Dua setengah, ise, ise dua setengah. Dua setengah, kunci. Dua setengah. Dua setengah. Beru Perangin-angin, cukup. Sada, dua, telu, bereken. Adi enda kuakap me. 100. Mangga, jaung, enda beru Karo. Beru Karo, beru Karo, beru Karo. Modalna 100. 150. 200. 200 beru Karo. Beru Karo, beru kabupaten. Ayo. 200 nande kabupaten ise nari. Mama Naya dua setengah. Mama Naya ras kam Kemberan Ginting, duana kam, ras kai kam. Mama Naya dua setengah, kam. Bereken man si kitikna. Oh, ngalah, main kecil. Dua setengah nake, Mama Naya. Nande Cirla. Dua setengah. Iya, beru, bagi kin ngalah kin. Adek-adek gelambur, ya. 100. Enda pe kuakap beru Tarigan ka ngena, beru Tarigan e perban nande dahndu. Ia beluh kal ngolah-ngolah sakai pe bage. Banci bana jus, jus belimbing, enda si hipertensi. Sakai? Modalna 100. 150 beru Karo. Beru Karo, si berarti si tensina tinggi beru Karo kerina. Sada. Termasuk aku pe maksudna. Dua, telu. Bereken 150. Nandai kabupaten. Iya, ula bage gundari si ban ka sekali nari. Perban aku beruku ka pe beru Perangin-angin, beru Perangin-angin e bana jus tomat, jadi mejile kerina ia. 50.000 pe ngenca deh, menikah manggana. 100. Ia kemberahen Perangin. 200. 200. 200. 200. Bereken. Mama Nangin, Mama Nangin. Ada naik, Mama Nangin. Naik, naik. 300, oh. 300. Dua setengah, dua setengah, 300. 300. 300. Sada. 300. Dua. 300. 300 sudah sana. 300, 300. Udah 300 tadi di sini duluan. Sada. 300. Ya, bereken. Naik, ya, 300. 300. Udah. Adi enda kuakap merga Sembiring. La beru Sembiring, merga Sembiring suka dia makan pisang sama buah naga. Antioksidan, antioksidan. Iya, antioksidan. Ayo, Mama Biring naik ke. Ya, Mama Biring. Bapa Lona, 200. 200, Bapa Lona, 200. Ya. 200. Sada, dua, sada, dua, bereken. Telu. Ya, Mama Biring. Ya, bereken. Enda ka pe, sendiri nggak sada nari, Mama Biring ndai, janda Mama Biring ndai. Bapa Angel, Sembiring, ya deh. Bandu, seri ras kena duana. Ndi, 150. Kuakap ndu senina, me kam saja nge buat casna. Ya, macam. Jambe, enda. Jambe enda biasana bebere Sembiring. Jambe la. Jambe sekali, jambe sekali. Jambe biasana beru Sembiring tah bebere Sembiring ya, oke. Oh. Jereng, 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 jereng. Sekai modalna. Jadi sekai modal. 100. Apa sih modalna? Jambe sekai modalna. Oh, ayo, jambe, 100.000. Oh, Mama Ian, 100.000. Mada. Bereken. 100.000 sada. 100.000 sada. Erban Mama Ana, kakak Mama Raisa. Kakak Mama Ana, Mama Raisa, Mama Ian. Erban kolak seda be, kolak jambe nina kuta kami ah. Iya. Kolak jambe. Ini masih banyak. Ah, Nanda Joy, nina sada Nanda Joy. Mama Ana, Mama Raisa, Mama Raisa, Mama itu. Pindo, Mama Pindo, Mama Pindo, Mama Pindo. Nanda Mama Ana, ya, Mama catat ya, Raisa, catat, catat, Mama catat. Pindo. Mama Ian. Sada nari, si kentena 50 saja. 50 ya, 50, Nanda Adriel. 50, bereken. Iya. Terakhir, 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 terakhir. Terakhir. Mari, Bi, mari, Bi. Bayat dayan kami la nen, Bi. Mari, Bi, mengkila, mari kerina singgah kam ku jenda. Kak, si juara menghias ndai gua, Kak? Si juara menghias. Si juara menghias. Oh, sekali. RT bagi kita ya, ini nggak juara menghias. Jeruk. 100. Oh, 100. Sembiring. 200. 200. Iya, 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 iya. 200. 200. Bungkus, ya. Gundur, lit denga gundur. Enda, sekai pe bacing ya, lar modal ya. Gundur, adumna manuk. 50 aja man sada enggo. Limpul, 50. Limpul, limpul, limpul. 50, bereken sada. Bereken, bereken. Laka bagi jambe dah. Tampahlah dayaken ini nanti. Mau kasih. Limpul. 50.000. Kakak Mama Raisa, kakak Mama Raisa, Nyonya Setia. Ada, bereken 50. Kakak Mama Raisa, kakak Mama Raisa. 50. Enda sada, bereken kakak enda. Ya, enggo. Kri. Beras, nah. Beras. Biring Iel, biring melon, melon, Iel. Melon, biring melon. Iel, biring Iel, 50, biring Iel. Melon, melon, melon. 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 Melon enda nake untuk pengencer darah. Asekai. 50, 50. 50. Melon. Obat pengencer darah. Oh, kakak. Oh, enak oh, bibi, Nande Gipa, 50. Pisang, pisang. Oke. Langsung dari pohon. Nenas lebih, pepaya. 100. Ya. Bereken. 100 ini sendiri lebe. Entah foto-foto dengan kakak. Ah, 100 nina, 100. Ya, siapa yang lebe? Oh, Ines, Ines, Ines. Pepaya, pepaya, mangga, pisang, jambu. Pepaya California. Ih, ndauh ya California nari, Rubi. Berastagi. Nah. Ah, ena pepaya California nina. Pepaya. Jandai. Ya, pepaya 100.000 teluna. 100.000. Kai kam? Pepaya? Pepaya, 100, pepaya. 100, paya. 100 pepaya. 100, 100, paya, 100. 100. Pisang, oh iya, pisang. Bas pintun pe lit denga dah, lenga sangana nana minta sakna bas pintun. Ah. Das pintu pe lit denga, pisang. Batang galuhna be sena man umbut. Batangna be man umbut. Lang, lang. La surung pepaya ndeten. Oh, beras ya, beras, beras, lit perpindoan beras. Beras, lit denga si perlu beras. Lit. Lit, oke, mainkan. Pisang, ya, dage ya, pisang. Beras ndai ka ya. La lit, la lit dai. 50, 50. Enda la lit sini kursa. 5 kilo, eh. Limpul, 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 limpul. Limpul. Ya, enda modalna 80. Si 10 kilo buat beras. Si 10 kilo. Oh, lit permintaan 10 kilo. Sampai 10 kilo, pedarat. Si 10 kilo nina, enda kok 10 kilo mah? Enda kok sena, oh, eh. Enggo. Ini si minda usah. Enggo, beras. Enggo meleh ini aku dah enda ya. Ya. Ya, 5 menit nari ya. Sope lenga si tutup kari. 100? Ya. Tisik kal, Kak, 120 nina, Kak. 120. 200. 200. 250. 250. 250, Mama Adrian. 300. 300. 300. 300. 300. 350. 350. Pipi. 350. Sada, dua, telu. Telu. Bereken. 10, 10. Si 10 kilo ni, si 10 kilo buat. Nah, lit denga si 10 kilo ya. Beras merah pe lit si merincuh beras merah. Ya, nah, enak 10 kilo. Ya, 10 kilo. Enggak. 300. 400. 400. 400. Eh, siapa ya? Ola kam duana tedis jena, siapa ya? Gipa, gipa. Satu, dua, tiga, bereken 400. Bobere, bobere, bobere. Gipa, gipa. Ah, gipa beru Ginting. Ya, enda lit denga, si 10 kilo. Enda piga hargana? 300. 300. 300. Pengumuman. Kita bacaken ca? Pengumuman. Kita bacaken ca? Buah. Hah? Lelang buah. Bujur man banta kerina, bapa nande turang senina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Sope lenga kita pekesahken, enda iogeken kami lebe. Ya. Pemenang menghias buah, ya. Menghias buah, ya. Lalu dah, ya. Enggau. Ya, enda pemenang menghias enda pe lit hadiahna arah panitia. Jadi ertima kita. Galang hadiahna. Enggo banci kita kerina si enggo dung, banci kam, Bojong Menteng enggo dung. Adi enggo dung banci kita umumken pemenang. Ya, ya, ya. Teruskan ya. Gundari kita lomba hias meja, buah i bas meja. Kita enggo masing-masing kira jadi enda kreativitas si enggo hiasndu ya. Jadi enda rumah nari pe banci rebih kerina. Janah enggo mejile empat mejana bingung juri nina ngumumkenca. E maka pindo kami kam, man kam kakak Mama Anta selaku Ketua Moria Runggun, mari kam ku lebe enda. Kam ngumumkenca, Kak. Ini kainnya diangkat gini. Walaupun kam juri, tapi tetap juri. Iya, kainnya diangkat gini. Bujur, i bas kesempaten enda, i bas kerina antusias kita luar biasa ya, bage pe penghias buah i bas meja, kerinana bagus, kerinana juara. Tapi lit kerina kuidah nilainya enda. Jadi, man banta kerina, apapun nilainya, tetap kita mengucap syukur karena tujunta adalah memeriahkan kerja rani. Jenda iogeken kami karena juara pertama. Pertama lebe ntah juara terfavorit ya. 76 ibereken man sektor Bojong Menteng 2. Iya, selamat Bojong Menteng 2 bisa dapat juara harapan. Iya, mantap. Selamat kam juara favorit. Selalu berharap. Mari, wakil perwakilan dari, mari kam ku lebe. Bojong Menteng 2, mari kam ku lebe enda sekalak. Juara telu dengan nilai 442 diberikan kepada sektor Rawalumbu. Iya, Rawalumbu mendapatkan juara ketiga. Mari kam ku jenda. Bage pe juara dua yang luar biasa dengan total nilai 445 dengan judul Sektor Bomen 1. Iya. Juara sada sesuai dengan umur per tubuh dengan nilai 468. Ibereken man anak sintua, emkap sektor Narogong. Oke, sukses Narogong. Bujur. Iya. Mari kam ku jenda perwakilenndu. Mari, Narogong. Enda me ia kerina meriah siakap sendah, kerina kita juara. Mari kam Narogong nari sebagai juara satu, Bojong Menteng 1 juara dua, Rawalumbu juara tiga, juara favorit. Ya, juara favorit harapan Bojong Menteng 2. Ya, man kam amplop si menyerahken amplop, kam ketua panitia, mereken Egia melo seri ku juara kerina labo dalih, kerina berekenndu, ya. Iya, selamat Bojong Menteng 2 sebagai juara harapan. Iya, selalu berharap. Oke. Iya. Oke, selamat. Iya, Narogong punya gaya. Oke, iya, bujur. Ya, tepuk tangan untuk semua peserta. Tepuk tangan buat semua peserta. Antusiasme kita luar biasa. Padahal enggo jam 1 biasa enggo meleh e ma, tapi kerina terobati. E makana. Enggo terekap? Enggo. Enggo terekap gen apa? Sentabi kami man banta kerina, kami selaku panitia bage pe pembawa acara i bas asa enda mungkin la berkenan i bas ukurndu, kami kerina mindo maaf man banta kerina, e makana ula kita lupa ka, ku tanggal 24, termeriahen si banna enda kerina ya, e makana tetap kita semangat, rejekinta pe tambah-tambah kerina, terlebih kesehatenta pe kerina sehat mejuah-juah kita kerina, minggu depan ka pe kita jumpa. Enggo siapken panitia nakan pangan ras lau inemen, e makana siap-siap kita kerina, enggo kita ndai dat firman Tuhan, meriah ka siakap, gundari ya, kesehatan jadi jasmaninta. Hasil buka toko pasu-pasu sendah, lit buena penjualan 23.350.000. 23.350.000 bage merekapen sementara. Bujur kata kami man bandu, toko berkat, toko pasu-pasuta enggo situtup. Tapi sibuka ka pagi bas tanggal 24 bulan Juli, bas penggalangan dana. Enda pe bujur kata man Tuhan, tek kita Tuhan tetap si mereken serpang pulah bas kerina persoalan permasalahan kegeluhenta. Jadi akap kami enggo banci kita pekesahken, me bage ka? Betul. Ise si maba pertotonta? Amplop sudah dapat. Amplop sungguh lebih ya? Amplop lengah, lengah dung ni. Lengah, timai lebe sekali nari hasil amplop. Tisik nari ya, tisik nari kal hasil amplop. Gua pe pasti mbue nari kal sebab enggo mbuah kal ndai kerina page, me bage. Ai gia me langa bo kita mulai kal. Enggo, Adi enggo meluh e kal, sekali enggo banci melala kita man. Enggo rani pagenta, rani jumanta, meriah ukurta, ya, rani buah-buahenta, rani pagenta ndai enggo melala ndai dat beras kita kerina. E maka sabar tisik nari kal kita, sekali, bas amplopta gelah enggo banci sibacaken secara sementara ya. Tetap persingeti kami tanggal 24 pe, riahnalah siban ya. Pagi darat kita kerina. Yang 10 nggak usah dibilang. 10 nggak usah dibilang. Oh ya, ya bujur. Jadi enggo lit perhitungan kerna amplop kerja raninta, totalna 61.875.000 plus 100 dolar Singapura. Oh, jadi bage pe ndai, kerna hasil penjualanta ndai 23 juta 550. Em ia kurang lebihna bujur kataken kami man banta kerina, ya enggo kita banci hadir perban, jamta pe enggo jam ciger. Jadi sisana enda kari silanjutken tanggal 24. Me labo masalah siakap. Oke, jadi serahken kami man kam, diaken Bapa Keci gelah babandu bas pertoton. Bapa nande si ras turang bas kekelengen Tuhan, si dungi acaranta bas ciga enda ras si ertoto. Bujur o Tuhan, i bas keleng atendu, enggo banci lakon kami kerja rani Tuhan i bas meriah ukur Bapa i bas wari sendah o Tuhan. Bas hasil si enggo pepulung Tuhan, enda pe tambah pujin ku bas gelar Tuhan, guna banci paken tengah-tengah gereja Tuhan. Bujur pe Tuhan man panitia si enggo latih-latih bas lakoken dahin enda pe Bapa, kam pe kerina si masu-masu panitia, bage pe kerina si muat bagin o Tuhan, tim IT kami, pandita, pertua diaken, song leader, organis, bage pe kerina kami ngawan perpulungen, pasu-pasu kami kerina Tuhan, bere man kami kesehatan, kejujuran bage pe kemalemen ate Bapa. Tuhan, enggo pe sikapken pangan ras inemen i bas panitia nari Bapa, kam pe si masu pangan enda, gelah banci lakon kami, banci nambah gegeh bas daging kula kami. Tuhan, kam pe si masu-masu kekelengen kami si nikapkenca, gelah ia pe Tuhan dat kena keriahen ukur bage pe kemalemen ate Bapa. Bas si kerina Tuhan, mindo kami alu meteruk, alu mindo kami bas salah bage pe dosa kami, gelah kami metunggung ngadap ku Kam. Ketika si Bapa dungkir acara kami mulih kami ke rumah kami masing-masing, ku jabu kami, mindo kami Tuhan, kesanNdu si badia si nemani ras kauli kami. Bujur Bapa, peratenNdu kak jadi bas geluh kami, reh kami ku Kam erkiteken Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Iya, bujur, enggo banci kita makan siang, i belakang kam melai kami kerina. Bujur.